Awa, saakite naatuɗo o. Saɗi moɗon ko tooli, tooli moɗon ka toola, hakkil faamu e pinal, toola Tengela, FRAPP, Front républicain pour des actions patriotiques, l'heure de la vérité. Saa'i mo tawata goonga on hino yaltude e muɗum. Haray Lamin Wansa, mi weltanike ma, mi yi'i ma naanen ɗo. Sadi Gatu, salut frère. Sadi Gatu ɗum ɗo ko innde debbo ni. Ko mo de mi anndu no wi'etenooɗo Sadi Gatu. Mi mari garanjo wi'eteeɗo Sadigu, Sadigu Balde qui est à Montréal. Profite de l'occasion, mi hiwro mo ɗo, mi hiwro kadi ɓe Telimile ɓen fow. Mi hiwro ɓe Leeluma ɓen, mi hiwro ɓe Maali Yemberen ɓen. Maali Yemberen Labe, hiɓe inaugurande on fewndo ɗo ni laawol. Wattani la moƴƴa fii ngol laawol. Déjà, Mohamed Abdoulaye, ardiiɗo on ndu suudu wi'eteendu non travaux publics on, ko mo Leeluma. Mi yewtanii non ɗo ñande goo e saa'i, mi anndi non ko Maama Kaanaajo. Accen ɗaynindirgol. Wattani yila moƴƴa, kanko tigi yo watta yila moƴƴa. Ka nder mojobe mooɗon ton, hiɗen anndi o interpellama moƴƴa non fii yo wakkilo. Ɓay o addaama, himo ɓattondiri on tuma taw, parce que eɗen anndi kanko Mohamed Abdoulaye ko weldiɗɗo moƴƴa Mamadi Doumbouya. O neeɓi ka présidence ton. Ko woni ton kon fop hari o waawaali heɓugol hay si ko refofilage, kon ko ɓe innata kon rafistolage laawi ɗin, ko ɓe addata ɗe graderje kon grata laawi ɗin Leeluma ton. Leeluma non no tawa e ɗin laawi ɓurɗi mettude yawgol. Woni ka rewrirɗaa o, woni a rewrir Juntu, woni ka rewrirɗaa o, laawi ɗin no kaani moƴƴa yawgol ton. Maali kañum kadi, c'est la même chose. Laawol Maali ngol non, ko wonanoo ngol yewteede fii mun neeɓii, gibi tan Lansana Conté, pour vous dire. Kono ɓe ndaari, ɓe tawi ɓay laawol Senegal ngol, ɓay ko honɗum waɗata laawol ngol ɓura hittude? Ko tuma tawi hingol mari ko ɓe innata kon intérêt national, maa wonde ɓe inna intérêt régional. E piide misal, so yii laawol Kankan Kure Mali ngol, maa ɗum laawol Yirikiri Bofa on, maa ɗum laawol Kurusa Kankan on, si hittii moƴƴa, ko sabande makko tawata ko ngol laawol ɗon, kankawol ngol, Sigiri haa Kure Mali on, ko laawol international on. Ngol tawata si ngol moƴƴinaama, no woodi ka jawdi rewa e muuɗum, ɓay ko ñamaande wona e waɗeede fii ɗii laawi, fii yoɓitugol ñawluɓe ɓen. Ɗen annditi fewndo ɗum waɗaari, Alhaji Sellu hari ko ministre des Transports et Travaux Publics, si nam faayi ɓe wonno. Hiɓe tawa non e ɓen ministre ɓe, ɓe ɗuuɗaa, ɓe tawata enveloppe jonnanoo ɗon fii waɗugol golle ɗe yewno haa hedditi mbuuɗi ɓe natti ɗi. Jooni non, en yewti, en wi'i Maali gollitiray ngol laawol ɗon, Burkina no waawi gollitirde ngol laawol ɗon, sabu port on Conakry, wano non, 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 ɗin pays ji ɗi tawata ɗum ɗon fof rewiray ɗon. Donc, on trafic waɗoowo ɗon, waɗay ngaluuji naata e leydi ndin, sabu port on Conakry, Lagine waawa yoɓitude ɗin mbuuɗi tinna. Il se trouve que enen sengo Maali on, Maali Yemberen, ko Sénégal ɓuri ɓatorde sengo ton, e Guinée-Bissau, plus particulièrement Sénégal. Or, laawol Sénégal ngol déjà hingol ciifa, hino woodi ka wona reweede fii yawgol Sénégal. Goɗɗo yaata haa sengo Maali on ton, inna hino naatiroyde Kiidugu fii naatoygol Sénégal, haray o takkike. Donc, ko ɗum waɗi si laawol Maali ngol haɗi ngol hittine tinna fii muuɗum ngol financé, parce que lanndaaki sengo maggol on. Argument mo ɓe jonnuno, naa mi woni justifiede ko woni e waɗde kon, mi fillanto on woni ko feƴƴi kon ton, parce que CNRD no faalaa gollitirde ɗum ɗo waɗugol campagne. Ɓe waɗa kañum kadi récupération, ɓe faaminana wontirɓe sengo Labe ɓen, wondema ɓee ɗoo arii kañum no gollude. Non, koko wonano yewteede gibi tan Lansana Conté. Étude de faisabilité waɗaa, ko ɗum waɗi hanno Alhaji Sellu waawa défendude projet hay huunde waɗiraali sengo Fuuta on ton, ko Alhaji Sellu waɗi kon fof 11 ans ji ɗin ka ministère. Enfin, si min ni ministère ka gouvernement. Gibi gouverneur banque centrale haa wonugol premier ministre, ka ɓe wonno ka travaux publics, ɓe waawano justifiede golle waɗirte ɗen sengo Labe ton. Woodi projet ji goɗɗi Labe heɓuno, kono sengo ka infrastructure, ɓe heɓaano ɗum. Entre autres, hiɗen anndi stade waɗaaɗo ton on, Ko stade mo tawata hari yimɓe no habbinoo fii mun. Donc, ko ɗun ɗoo woni piiji waɗiranoo ɗin senngo Labe ton, e wano non, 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 e wano non, non, non. Donc, haray artugol ngol senngo onon ɓe Maali ɓen e senngo onon ɓe Leeluma ɓen, Mohamed Abdoulaye no waawno waɗde ɓuri ɗun ɗoo. Donc, wota gooto kellan mo. E kadi mi faala enen population, yen accu weltanagol gouvernement fii ɓe waɗani en ko haanoɗen. Mi faala en yaltu e ɗun. C'est-à-dire, gouvernement ko so waɗaali ko haani kon o yanane, so waɗi ko haani kon na yo kellane. Parce que ko ɗun o addiraa, ko mbuuɗi mon kañun kadi ma wonaa ɗi ñawloreede e innde mooɗon, wonaa gollitireede fii yo ɗen laawi waɗu. Wota on aro donc nanngon e wi'ugol, "Hee, ɓee ɗoo no gollude, ɓee ɗoo gibi ari ɓe waɗi ɗun ɗoo." CNRD ko ɗun waɗunoo, ko tawata ko Monsieur Alpha Condé yewtunoo kontraaji muuɗun, ɓe ari ɗoo ɓe faamini ko kamɓe négocié ɗi, alors qu'ils n'ont rien négocié. E kadi naane mi yewti on e oya live fii golle Chinois ɓen ko waɗi kon senngo Sierra Leone, ka ɓe ƴetta ɓe jonna mbuuɗi tawi hay sécurisugol site tawa ko maadi ndin ka wona golleede fewndo no hay sa wi stade on nongo. Partagé si timmi 1000 wonɗen fuɗɗaade live on, on est à 736. En heɓi combien de minutes fewndo ɗo d'ailleurs? En heɓi 6 minutes. Ka timmi 10 minutes o ma ka timmi 1000 personnes wonɗen fuɗɗaade live on. Donc saakitee mo tinna fii yo nombre yen heɓu mo ɗo fuɗɗode live on parce que mi faalaaka yo ratu huunde e ko mi woni e yewde kon. Ɗun ɗo ko réchauffement wonɗen e waɗde. No mi inniri on non, e ko ngi récupération wi ngi ɓe woni e waɗde ɗo, ko ngi CNRD waɗuno en kañum kadi fewndo ɓe arno ɗo. Fewndo ɓe ari ɓe hewti, golle ɗe Alpha Condé wanno ɗin fof e nder duuɓi 10 ɗin haa 11, ko ɗin dossier ji ɓe ari tawnooɗi hari no ka tiroir ji, ma ɗum hara mbuuɗi ɗin hari no retarda fii décaissegol. Ko ɗum ɗo ɓe ari ɓe accéléré muɗum, ɓe faamini kamɓe ɓe waɗde golle, ɓe waɗaali golle fuu. Gibi CNRD ari ɗo, huunde ɓe négociali ko woni kesum. Rien sous le soleil. Au contraire, ko o gouvernement Facebook ɓe woni e waɗde. Mi yii ɗo page no partage wondema otooje ɗen immike ari, donc golle ɗe waɗay ɗe balɗe ɗo, faites beaucoup attention. CNRD hino ndaarude fewndo hannde ɗo ko honno ɓe weddintinirta en. Entre autres, faaminangol jamaa on, o yii ɓiɗɗo mooɗon mo Labe on, o waɗi duuɓi 11 ka gouvernement, huunde o waawaali o waɗirande senngo ɗo. Kanko Zagalo o arii ɗo tun yer ko ko waɗi ɗo kon seeɗa. E o mo Leeluma, e o mo kanko Zagalo ɗon, ɓee ɗo ɗiɗo ɓe hawtindiri, déjà Labe fuɗɗike heɓude ɗi dossier, ɗi fuɗɗike heɓude ɗi contrat ji ɗo. Kamɓe tun hara ko mbuuɗi maɓɓe yoniino fii yo ɗii ɗo piiji waɗu. Hara ko mbuuɗi maɓɓe kamɓe ɗi ɓe woni e wujjude ɗin ka nder gouvernement. Entre autres, prime ji maɓɓe, e salaire ji maɓɓe, e kala ko nanditi e muɗum. Si ɓe waɗiino gestion efficace, ko kamɓe tigi hanno, wano kanko ɗo Mohamed Abdoulaye. Kanko tigi Diouf yoniino ko waawa waɗande Leeluma kon ko waɗi ɗon kon fof. Hara na yo inne ko e enveloppe rewetee. Ɗo mi yiltitotaako e interpellation ji ɗi ɓe waɗi mo ka nder plateforme ji maɓɓe nder ton, maa ko tawata kon haray woɓɓe waɗiino déjà e lettre ji naɓiino ka ministère ton fii yo wallito gibineeɓe, mi alaa naatude e ɗum ɗon. Miɗo yaade sur le factuel. Wota on jaɓu ɓe faaminana on ɗo, wondema CNRD kañum ari e nder moins de 3 ans ɓe waawi waɗde ko goɗɗo waɗaali e nder duuɓi 11. Mi faala ɗum ɗon yo on prépare, parce que ko on narratif ɓe woni e préparande on, kon ɓe addanoyta on balɗe wonɗe arde ɗo ɗen. Ɓe hikkinana on ɗo kañum kadi, ɓen tawooɓe ko mawɓe wonɓe e waɗude de soomoduɓe e CNRD, yo hollu menen ko ɗum ɗo men ugginunoo e muɗum. So yiiɗe balɗe ɗo men waɗi ko men waɗi ɗo, ko men yehi Mamaya Kankan, men waɗi ɗum ɗo, men waɗi ɗum ɗo, si men waɗaano ɗum ɗo, ɗum ɗo heɓetanooke ko fenaande ñabbaande. Ko droit ji mon, ko tawata ino yewteede nun gibi tan Lansana Conté, ko tawata d'ailleurs kadi ko ko ɓe fokkintini ɗo ko Chinois jonna, donc ko ndole tun ɓe woni addude ɓe hibba ɗon, yer ka ɓe waɗata ndole on ton, maa ɗum ɓe ara ɓe ƴetta gradeur ji ɓe grata ɗo yer yo ɗum an ɗon andi Alpha Condé kadi ko ɗum waɗayno, o addayno mobilisa, chantier waɗe, pose de la première pierre waɗe, kono finalement wonoya ɗon seeɗa tun hannde kadi disparaissa. Kono kamɓe ko ɓe faalaa kon ko faaminangol en, si en hawjii ɗo ni raɗagol ɓe. Ɗo yo durée de transition on ka wiyetee ɗo lannoode ɗo hitaande nden. Si en hawjii ɗo ɓe yaw ko ɗum woni en perda e ɗum ɗo. Ɓe anndi ko enen woni lannditotooɓe ɓen. Donc ɓe ɗaɓɓu ka ɓe jonna en hilno ɗen wi'en, "A, si en raɗike ɓee ɗo anndi ɗo chantier ɗo laatotaako." Fii non yo faamu moƴƴa timmi ɗo jooni 10 minutes on ɗo, 9 minutes 21, on est à 890 personnes. Faala yen fuɗɗo ɗo non jooni live meɗen on. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa billahi tawfiq. Eɗen annditi mi wanno live ɗo mo tawata ko yontere hannde ɗiɗi. Hannde ɗo, yontere hannde kan, na yontere hannde ɗiɗi. Yaffa ɗon, parce que ko le 20. Hannde ɗo, nous sommes le 27. Kon ɗum wonno ko mi yewti nden ñande, mi faala yen heɗito. Yewtere taw, miɗo fewtina ɗo. Mi faala non yon heɗoro nde yewtere ɗo hakkil. Mi faalano yo timmo 1000 personnes on si mi lansa o audio ɗo. Mais na yo mi tongon parce que miɗo anndi coggu ngun ko honno sattiri sengo ka internet. Faala en jentito nde yewtere nde tawata ɗo, ko tippude e ko mi yewtunoo kon nden ñande asewe. Goɗɗo deesidi kañum, ko e waɗu audio hoore. Hari mi faalano ka fes juinde ɗum ɗo. Le 28 déjà, Lamine Wansan, hannde nous sommes le 28, ka nous sommes le 27. Lamine Wansan, ah, ok, wayi, onon de naatino minuit, 5 ko moɗon to, oui, c'est vrai. C'est vrai, an ko 5 France wonɗa, oui. Ko e asewe mi waɗuno on live, miɗo ɓorni boɗeeji. Mi faala ɗo yo mi heɗintin on ko mi yewtuno nden ñande kon, e ko honɗum waɗoy yeeso ɗon. Yen jentito ɗo goɗɗo ko wowli e hoore am. Mi faalno ka jaabaade fes, parce que mi décidi hannde kadi, kure ɗe mi heɓata ɗe, mi aray mi heɓa ɗe ɗo, mi immo mi honko haa gasa, ɗen kure ɗon on mi jokka haaju am. Mi faala non en fow yo wa'u non kadi. Anndi ton ɗo non, ko mi woni e waɗirde ɗum ɗo heɗite, ko fii yo yi'u onon kadi wonon seede, ko mi woni e heɓude kon, e ko honɗum wona waɗeede e hoore am, et de la part de qui? Jentitoɗen ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Ibrahima Sori Doumbouya, fédéral sukaaɓe UFDG ɓen Dixinn ɗo, e cellule, membre de cellule de communication e membre du CNJ, Comité National des Jeunes. Haray la hewraade jama on Africa Media International o. Mi hewta ɗo ka bimbi ɗo, mi hewra mo kala men ka wontiri e ka jeyira e ka wontiri e ka woni gollirde. Yo Allah fow en jam, ɓeyda men cellal e balɗe, danda en kata e kasara. Bon, mi hewta e ɗo woni parce que fewndo ɗo ni kadi, telen ka communication, yimɓe ɓe no mélange de piiji ɗi ɓe alaa faamude ko honɗum woni honɗum. Mi nani nokkeeli goo, o blogueejo inneteeɗo Tola, hino yewta, himo inna, haray tigi tigi on, Ousmane Gawal réhabilitama UFDG, justice o réhabiliti mo, ware kadi UFDG no dowa mo, e ko innetee ko dommage et intérêt. Fenaande, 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 fenaande. UFDG, justice alaa hunduko UFDG fii artirgol mo UFDG itti. Justice alaa doole fii artirgol mo UFDG itti. Justice waawi wowlude, kono UFDG ko militant ɓe ɓe woni neene e baaba. Ko militant ɓe ɓe wernata goɗɗo. Ousmane Gawal alaa place UFDG haa aduna landa. Ɗum si ɗon faalaa juulire, si ɗon faalaa ƴakke, si ɗon faalaa jogitee yawon ka juulirde. Ko min Ibrahima Sori Doumbouya, baaba Ousmane Gawal woni wolde, parce que lan innitiri mo ɓiɗɗo an hannde on no jogii duuɓi 7. Wi'umi, UFDG, Ousmane Gawal alaa place UFDG haa aduna landa. Justice wata artirde Ousmane Tola fenay woni. Tola woni no blogueur jo Ousmane Gawal. Ousmane Gawal no yoɓude Tola jooni. Jooni Tola ko kanko woni gollande. So nani mo wola, terte mo kawni wolde. O e bi on, hayo mérita sivede hannde kadi. On ko essaynooɗo arnakugol ɗo président Cellou ɗo plus de 20 000 dollars. Kasi eya Cellou salino. Gila ñeñande mo immi contre UFDG e militant ɓe UFDG ɓe. Ko aaden fenoowo, fenoowo bimbi e kiikiiɗe. On ta gooto heɗo mo ko aaden fenoowo, aaden mo anndaa ko wolete. UFDG, et puis, non, c'est pas possible. Taw on tewto ɗum hannde, taw on tewto ɗum janngo, taw on tewto ɗum faɗɗi janngo. Ko fenaande o woni wowlude. Justice wata artirde Ousmane Gawal e nder UFDG. Je vous remercie. On jaaraama. Voilà. Miɗo anndi woɓɓe e mooɗon mettay on ko mi waɗi on nanuɗon ko wolaa ɗo hoore an. Tellement que tawata woɓɓe e mooɗon yiɗaa nanugol ka mi tukkete yewtere. E ke woɓɓe e mooɗon fela inna moodi si a yennaama ta heɗin men ko yennaɗaa. Wi'ugol goɗɗo ko fenoowo, mi ƴetta ɗum wa hoyre. Mi ƴetta. Mi faala non lanndaade on ko laabi jelu o wi'i fenoowo maa fenaande e nder o audio ɗo. On limi ko laabi jelu? Waɗanee en ka commentaire ko laabi jelu fow hakkunde wi'ugol fenaande e fenoowo on. Laabi jelu o wowli ɗum ɗo. Go'o. Ɗimmel muuɗum mi juinira o audio ɗo fii innugol mettii lan ko o wowli kon. Non, non, mettaa lan ko o yewti kon. Mi yewtiraa kadi ɗum ɗo fii innugol hannde mi jaaboto mo kanko. Mi jaabotaako mo. Ko honno mi waɗiri on nanu o audio ɗo? Ko parce que ko responsable jo UFDG woni ko waɗi o audio ɗo e nder plateforme mo tawata majoritairement ko jeyaaɓe UFDG. O présentike moƴƴa. Alpha, o inni innde makko nden ko Ibrahima Sori. Awi hay mi yeggitii déjà innde makko nden. Ibrahima Sori Dumbuya. Ɓe inna mo Ibrahima Sori Gaawal. Alhaali makko on ka o fewndi ɗo mo yurmammi ha. Parce que mo waɗi accident moto. Mo tawata on taw mi faala yeetaade on kono non accident moto o waɗiri. Fii yo anndu ka waali ɗon ni aafiya. Woodi hay ɓe woni e yewtude de fewndo ni tawɓe ko jeyaaɓe ka FRAPP. Kanko o anndaa. Minnata woodi nelduɓe mo haa bonnereeji goo waɗa ton, parce que si a waɗi moƴƴere, ta yiltito e hoore muuɗum. Kono yo fellitu ka bolun ka o woni ɗon. Mo yurmammi ɗon moƴƴa. Si miɗo mari feere e kala kadi marɗo feere yo wallito mo ka o woni ɗon. Sabu mo hatonjini. Ko honno tawiri koyngal makko ngal helii ɗo, ko fewndo ka wonano wi'eede ɗo congrès ko waɗi kon Gaawal. Himo mari motooru ndu o woni e jindirde. Ndun motooru ƴawnaa e hoore otowal ɗon, ɓe immi ɓe yahoya, ɗen anndi laawol ngol sengo ton no kaani ha. Ɓe aroy ɗon e palun ka tawi otowal ngal waawataa ƴawidude e makko, kanko e motooru ndun e dongle ko woni ton ko fow. Ɓay muyɗe Alla ɗen woopataa inna yo motooru ndun tippine, kanko jooni o dogina ndu. Ɗuytay dongal ngal, mais o wonay kañum kadi plus autonome. Ɓe yahoy ton e nder yowo yowtowoy koy ton e nder ko wona e dogeede kon. Hendu ndun loji mo, o ronki yiide pick-up wal wongal yeeso ngal, ngal freinino. Tawi lutti yo ar tun o naata e maggal. So o naatino e maggal, en anndaa dégâts on kon to wonayno. Frup, o dogini otowal ngal, o naatoy ka nder, o dogini motooru ndun, o naatoy ka nder buruure. O yehi ton koyngal makko ngal ka sengo ka howru, barmi, woɓɓe inni heli. Oo ɗoo ko wawɗen ko waɗangol mo du'a. Yo Alla ndikkin mo e hoore jam, satteendeeji ɗi o mari ɗin. Ɓay mi hollaama foto nokkuure nde woni e mun nden e ka waali ɗon. Oo ɗoo si ɗen mari ko wallitorɗen mo, wallitorɗen mo. Oo ɗoo mi jaabotaako mo kanko, yo Alla ndikkin mo e hoore jam. Mi anndina non, mo mari cicatrice ka junngo makko. Mi sikki ko nano ngon sinaa mi faayo. On cicatrice ko heɓi mo ko e nder ko woni e dogude ɓaawo makko kanko Zagalo ɗoo, ko kanko wonno aynande Zagalo ngesa makko mban. Zagalo, on mo woni e wiide ɗoo artataa ka parti. Mo kanko tigi o wi'i mo innitiri. Ɓiɗɗo makko on, on hino heɓude duuɓi 7 hannde ɗoo. On ko kanko wonno mo aynande geseele makko ɗe o joginoo ɗen. Jusqu'à un passé très récent, kanko tigi ɗoo, o wi'eteeɗo Ibrahima Sori Doumbouya, wonɗo e présentaade ɗoo comme étant fédéral jo sukaaɓe ɓen Dixinn, y a pas longtemps, fewndo ka UFDG ɗoo tawata Alhaji Sellu yaltinaama ka suudu muuɗum, raɗaama, dogi, maa ɗum doginaama. Kanko, o yawno yiidi e Mandian Sidibé, yo Mandian Sidibé wallu mo o heɓa test ka, yo wallu mo de o heɓa poste ka gouvernement. Mandian Sidibé. Tawno o waataano yaade o Gaawal mo woni e walli ɗoo on fof ka ngesa muuɗum. Na oo ɗoo wawno mo udditande dambugal, parce que no anndi mo ko hombo woni mo kanko. O hoolaaki mo. Ko Mandian Sidibé o yawno o tawi, Mandian Sidibé tawni mo e test de recrutement. Test, waɗooɓe ɓen test. Fii naatugol ka fonction publique, mi sikka télécommunication. O yehi kono tawi il n'avait pas le niveau. O échoui test on, finalement Mandian wi mo, mi waɗi ko mi waawi kon, ko tawnugol nun ari dossier maaɗa on, fii ya waɗu o test. Ɗiɗo fof kanko Ibrahima Sori, o anndaa min miɗo anndi ɗiɗo, ma o anndaa ɗi meɗen waawi yaltinde ɗiɗo e kene. Donc ko mi faala, Ibrahima Sori wattu ila moƴƴa. Parce que ko ko waɗɗaa ɗo, e ko ɗum ɗo non woni le plus important pour moi, ko mi waɗiri o audio ɗo kon. Ko parce que tu as accusé quelqu'un, une accusation grave, a ɓaarori kadi parti a tooñii mo. Mi faala yo naɓo audio ɗo haa o hewtoya responsable ɗo UFDG ɓen. Mi portata plainte contre makko kanko. Parce que j'estime que ka woni ɗon ko walliteteeɗo. Sinon FRAPP on e min, individuellement, miɗo waawi portude plainte contre makko fii ɗi accusation ji ɗo. Accusation ji ɗi tawata on nani, woohi miɗo faalano arnakude Alhaji Sellu plus de 20 000 dollars. Diffamation. Ɗum ɗo tun yoni, fii yo mi ar mi tawa mo ka waali ɗon, avec des procureurs et des représentants ɓe ara ɓe poursuiva mo fii kon ko waɗi ɗon kon. Je le ferai pas. Parce que j'estime mo mari ka o hilnota fewndo ɗo. Mo haanuno kadi hilnaade hoore makko. Mais puisque ko wowli ɗon kon hewti yimɓe ɓen addanɓe lan o audio, wi jaka a faalano arnakude Alhaji Sellu, ja ko ɗum ɗo jokkirɗa eɗa wowlude e honde UFDG. Ko parce que ɗa fokkiti yawgol arnaka parti mbuuɗi, ɗi tawata a heɓaali ɗi. Mi adressa o ɗo ɗuma Alhaji Sellu, na de ɗiɗo mi woni ɗumanaade fewtinde de yewtere ɗo. Na wi'ugol ko cellule de communication, ma ɗum ko responsable conseil des jeunes ma département ɓen. Alhaji Sellu, ɓen ɓe wi'i ɓen ɗo wondema mi essayi ɓe arnakugol plus de 20 000 dollars. Mi alaa ɓe waɗande échéance, haa inne mi arii mi hollii ɓe yawre, non. Ko nii kadi 2022, inniranoo miɗo ñaami mbuuɗi ɗi tawata en yewtiino ɗin ɗon haa woɓɓe tigi seeditike ɗoo wondema ɗin mbuuɗi ay mi yi'aali ɗi. Ɗin hari ko terlen 11 000 si naa mi faayo, wi'anoo. Ɗi fop on yi'i ɗi. Cette fois-ci non, ko Alhaji Sellu ɗiɗo min fewtini nde yewtere ɗoo. Hajji Alimatu ɓay haray kamɓe ɓuri wonde ka réseau ji. Si parti on waɗaali déclaration officielle, parce que oo ɗoo o présenti Ibrahima Sori Doumbouya, fédéral, jeune, Conseil national des jeunes, o wowli fop o présenti. Donc ko e innde parti on o yalti o wowli nde yewtere makko nde o waɗi ɗoo. Et c'est l'un des communicants du parti. O waata wowlude goɗɗum ko tawata Joachim Baba Minimono hino anndi nani. Il peut être sanctionné s'il n'a pas été rappelé à l'ordre. Communication officielle waɗa mo ɓe prouvata wondema hii ko min tigi mi tantuno arnakugol Alhaji Sellu. Ɗin plus de 20 000 dollars ji. Si ɓe waɗaali ɗum ɗon on, mi sikka la suite va être bonne. Na menace mi woni on e waɗande. C'est pour ma réputation, pour mon intégrité. Mi tooñaama ka tawata wi'aama ko Alhaji Sellu mi faala arnakude. Ɗum ɗoo non waawataake wowleede hara na Alhaji Sellu ma proche jo Alhaji Sellu wowli ɗum ɗoo. Si tawi na gooto e ɗum ɗoo wowlaama e hoore maɓɓe fow nani wondema mi faalaama mo arnakude kañum Alhaji Sellu plus de 20 000 dollars. Mi jonnii ɓe tan. Yo ɓe yaltu ɓe waɗa on communication mo ɓe prouvata wondema Toola ko ɗum ɗoo woni e yaltirde hoore amen ɗoo, o faalaama no men arnakude plus de 20 000 dollars, ɓe holla ɗin preuve ji. Si ɓe waɗaali ɗum ɗon on, ɓe yaltina une communication officielle holloowo ko o yalti wowli ɗoo, kanko o wi'eteeɗo ɗoo Ibrahima Sori, il a dit à son nom et à son nom, lui qu'à lui. Sinaa ɗum, j'interpelle loɗɗuma opinion on, on no wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗoo fop. Yo on keerji ɗin moƴƴa, on yii ko woni e waɗde ko. Ɗum ɗoo non, na CNRD fes mi tuumirta ɗum ɗoo. Ko ko woni e waɗde ɗoo ni ka live ɗoo. Ɓen tawooɓe ɓe yiɗaa yo goonga on nane. Ɓe faalaaka kadi yo yaltito ellaaji maɓɓe ɗi ɓe wondi ɗin. Hannde mi yaltinay ɗi ɗoo. Jooni non pour cela, mi faala en jentito ɗoo. Goɗɗo goo ko ari wowlitoyi. Mo tawata ko ɗum ɗon watta si mi alaa réagisude no kaaniri. Jentitoɗen ɓee ɗoo ko ɓe wi'i kon, piège mo oo ɗoo waɗani on, kañum Alhaji Sellu e UFDG. Hakkil ko gollitire ɗo, o audio mo président on addani en ɗo. Vraiment, si tawi oo ɗoo wonaa manipulateur, hara wonaa manipulateur de. Parce que mi wowlay ɗo jooni goɗɗo wi'oya no oo ɗoo ko ka ɗuma dow tawa, ko ka direction nationale de parti o tawa. Oo ɗoo si tawi na manipulateur jo nii, hara mi sikka kadi ko 100% militant jo l'UFDG. Wonaa non fii ko ko wowli ɗoo ko innugol Ousmane Gawal artata ka parti ma ɗum wattitiri nii. Anndi, no woodi attaque. No woodi yimɓe d'abord ɓe tawata ɓe attaquataake. Attaquugol wano Toola en, maa ɗo journaliste jo wonɗo e wowlude ñande o ñande fii affaire politique leydi maa ndi. Attaquugol on ɗon individu man inna on ɗon ko nii wa'i. Hara non mo maranno no gasa position moƴƴuɗo e parti mo wonɗaa on. Hay si wonde o faljay, haray a faala mo naadude e attaquugol ma non jooni. Jooni non ɗum hino waawi heɓaade, oo ɗoo no waawi yewtirde ni fii tun yo Toola yiltito attaque UFDG. Ɗum ɗon non ko avis am personnel, ɗum ɗon ko avis am personnel. Mais min ko non mi heɗori oo ɗoo. O wowli haqiiqa haa o ukkoyi ton poson. Ko waɗi attaquugol Toola, ukkindira innugol ko jooni ko gollanoo Ousmane Gawal. Ça, c'est un faux débat. Mi tanƴinaaki hino ɗoo fanɗuɗo haqqille haa jaɓanoowo oo ɗoo ɗum wondema Ousmane Gawal jooni e Toola ko bonɓe gollidude. Ɗum ɗoo ko faux débat ni. Assalamu alaikum. Ok. E nani ɓee ɗoo ko yewti kon, ko wi'eteeɓe Moodi Ousmane Bari. Mi weltanike ɓe moƴƴa. E yanata e o piège ɗoo. Ko mi yaltiniri ɗum ɗoo, no mi wiiri on non, mo no faala warde bare muɗum, o wi'ay ndu feeti. No mi wiiri on hannde, mi jaabotaako ko ɓe wi'i kon décision de justice mo mo woli fii muɗum on ko fenaande. Et je considère que wi'ugol goɗɗo ko fenoowo, chez moi, ça, ce n'est pas un problème. Tooñireede, wowleede bonaa, ko tawreede woni ko boni. Mi jaabotaako mo kanko hannde ɗoo. Mi jaabotaako mo. On nanii ɗo wowli laabi jeenay, fenoowo e fenaande on, laabi jeenay. Si on limaali ko jeenay o wowli. O aliñi laabi nayi, fenaande, fenaande, fenaande. O waɗoyi kañun kadi fenoowo on joyi. O wi'i laabi joyi ko fenoowo. O wi'i laabi nayi ko fenaande. Ɗin nayi ɗon, c'est pour les quatre régions naturelles o waɗi ɗi. Ko wi'imi ko mi fenoowo on laabi joyi on, je considère que ko cinq CNRD on, donc les cinq doigts de la main. Il a très bien fait kon ko waɗi ɗon kon. Jooni non ko honɗun mi lanndi, c'est très simple. UFDG, yo ɓe ƴettu disposition. Parce que ko ko wowlaa ɗo e hoore an, c'est d'une accusation de portée très grave. Si ɓe réagissaali, ça veut dire que ko kamɓe jonni mo o quitus yo yalto o wowla ɗun ɗo e hoore an. Maintenant, lien mo o maridi on e Gaawal, min mi alaa naatude e ɗun ɗon. O yi'anoya e hoore mooɗon ko homɓe woni ka UFDG ton wonɓe e sonjude on. Tout compte fait, mi faala en heɗintinde ɗo ko honɗo mi wowluno asewe feƴƴunooɗo ɗo. Retenez, jamaa on fof no doit mobilisaade. Nous allons demander le départ du CNRD. Départ pur et simple CNRD. Ce n'est pas facile de combattre un gouvernement UFDG et l'un des plus grands partis politiques d'Afrique. Oui, oui, on est d'accord. Politique UFDG on, ko politique de réaction. Na politique d'action, encore moins d'anticipation. Miɗo anndi on ndaarino live. On naniino kadi ɗun ɗo, mi reproduisi kadi. Mi faala yo on jentito ɗo toɓɓe tati e ko mi wowluno nden ɲande asewe. Ko tawata wonaali hay yontere kon ko mi wowli ɗon, mi préveni, waɗiri no mi wiiri non kaɲun kadi. Jentite, parce que mi wi'i on à la fin de ce live, mi yeetoto en ko démarche ɗi CNRD woni e waɗde ɗin fewndo Paris, France, et auprès de la communauté internationale. Ko honɗun ɓe soomodi e mun kaɲun kadi? Parce que ngol ɗerol ɗo ko alerte waɗeten. Ko honɗun alertirten? Ko fii yo jamaa on nanu, anticipen, ƴetten. On nanii ɗo ni, min ɓe ni miɗo gollidude e makko. C'est pas grave. Miɗo gollidude e makko kanko Zagalo. C'est pas grave. Jentite non ko honɗun mi wowlunoo ɗo. Ko tawata ko ɗun ɗo kanko tigi o baasi e mun, o yaltuɗo wowli ɗo jooni goɗɗun e hoore an. Le mal est fait. Kono iwi ɗo naɓi yeeso on. Ko honɗun toola ari kaɲun kadi yeetagol on ko eɓɓa ni, ni, ni. Hollugol on ko ko mi wowli ɗo kon e hoore UFDG, yi'on ɗon non anndon si ɓe gollude, si ɓe alaa gollude. Jentite. Politique ko ya adito, o gere. Ko ka golle hakkil innete ya accu on tigi o ada waɗugol si waɗoya. Gere on piiro doole, ko an adoto tappude, ta accu haa tappeɗaa. Ko piiro hakkil innata e on tigi ado waɗude, fii a yi'u embere doole makko ɗen waɗitoya non doole ɓurɗe ɗen. Ko ɗun waɗi si Annabi Muusaa ka gerdayno e mbileeɓe ɓen, ɓe lanndino enen ko men bugotoo kaa ko an adotoo bugaade. O inni bugee ko jogiɗon kon, parce que ko hoore wonnoo gollude, ko hakkil. Kono gere, wata accu haa on tigi adito ma. Ko ɗun waɗi sa ndaari e gazwaaji ɗi julɓe ɓen fow yehi waɗi, ɓe accaali haa ɓe ataaka, ko kamɓe adii anticipude. Gere, maandito gibi ka wonnoɗaa paykun. Let's do that, please. We will talk. No problem. En yewtay. Kono, mi faala ya, parce que ay sifa commentaire ma on, ko ɗun woni inconvénient makko, woɓɓe goo, tama o maɓɓe on no weli fii. Il suffit que ɓe yi'u ko ko commentuɗaa, ɓe hooloto, wondema parti on no contrôle situation on. Ko ɗun nanen si mi ari e wi'ugol, 2024 hewtay ɗo, ɓe joƴƴinay on ɗo, ɓe faaminay ɓe mari plan B 2024. Nde no lannoya ɗo, décembre 2024, y a rien. Na hitaande nde, na ɲande guriwal bari ne'etee. Taw on accu haa hewtoya nden ɲande 2024, le décembre, nango wi'ugol on waɗay goɗɗun. Ko yo waɗu ado hewtude nden ɲande. Ko gibi fewndo ɗo annoncete couleur on. Gibi inna ɓe suspendii activité politique ka yaasi, manifestation ji. Ko honɗun woni ka UFDG waɗi? Ko honɗun ka RPG woni ka waɗi? Ko honɗun UFR woni ka waɗi? Na fow jooɗi ɗo habbi deƴƴini. Ɗi radioji ɗo kadi en fof en sikkaano ɓe waawa yaade ɓe ɗanina ɗi radioji ɗo jawwaalo tan ɗo. Kono CNRD yiino no waawi waɗude o population ɗo ko ɓe waɗa o feƴƴe. Fewndo ni ko honno ɓe woni e yewtude fii mum? Ils jouent sur le temps et la montre. Hiɓe anndi hewtoyi ɗo décembre, nous serons devant les faits. Hannde kadi ko ɓe innata hino. Déjà taw ko annditoton ɗo ka mois de. Jentite ɗo fii forol banana ngol mone wolde ngol, jentite ɗo moƴƴa. Septembre naati ɗo, hannde kadi élection e wata organisude ɗo, on référendum wona ɗo woleede fii muɗum. Forowol banana. Na tricage fof goy. Mi wowluno kun parti on ɗon min ni forowol banana. Miɗo anndi kon ɗo mi wiiri forowol banana ngol. Jentite. E si on référendum waɗaama ɗon, élection wata waɗude dans les 3 prochains mois. Wata wonde. Donc présidentiel hay référendum waɗaaka fof no deƴƴi hoore mum. Han jooni en hollaaka tawa kon ko ɓe inni ɗo ko projet de constitution. On yii on projet de constitution? Jooni non si ɓe accii ɗo haa to ɓura, to ɓura, ɓe gayni éliminude ɗi partiji ɗo, Alhaji Sellu éliminaama, UFDG éliminaama, RPG no mari ko hilni. Ko on tuma non, on tuma onon immoyto ɗon, innon non hiɗon anticipude waɗon goɗɗum. Miijitee ɗum ɗon tun, calculez e hoore mooɗon. Ko tuma ɓe gayni ɗannindirde ɗo fof, e ɓe waawi ɗanninde ɗo ɗi partiiji ɗo jawwalo tallo. Ɓe yii hannde kadi ɓe waawi waɗde ko ɓe faalaa kon. Ɓe yii partiiji ɗin wonaa suusude immaade gerda e maɓɓe. Kono no ɓe waɗata, ils vont faire ce qu'ils veulent. Ko mi woni wowlande ɗo kon, naa ka yahante Karamoko, naa ka yahante Ndaaro. C'est des faits, et rien que des faits. Aussi simple que ça. Si tawi non onon han jooni ɗon waɗi ka hoore mooɗon, wonnde ma ɗon maintien, on contrôle situation, wallahi on ɗayni hoore mooɗon. Pire, on ɗayni kadi luttuɓe, parce que yimɓe no hoolori on ka yaasi. Yimɓe no sikka fewndo ni woɓɓe, mi yewda e maɓɓe to ɓe nano, o joƴƴini Alaji en ka yaasi, Alaji en no négocier goɗɗum, Alaji en no négocier pouvoir o. Alaji en fus alaa négocier. Je vous le dis. Fus Alaji en alaa négocier. Négociation ji wonaa ɗe wowleede ko ɓe wonno ɗayde ɗo Alaji en, wondema Alaji Alseni négocier e artugol maɓɓe, ɓe arta e ɓe hewta e pouvoir négocier de. Ko si waɗi négociation ji wonaa e wowleede ton en coulisses. Tawɗi ça n'aboutit à rien. Woɓɓe contactino baaben Ousmane Gawal, Alaji Saydou en. Yewtudugol maɓɓe wi'a jooni awa ɓe geru ɓe faamodira. Ko ɓee ɗoo non woni négocier Alaji Sellu ara jooni wona ka jullere muɗum. E te han kono ɗum ɗo waawirta marsude. Ɗum haɓe tuttude ka himpaare ɓen. Est-ce que Alaji Saydou kañum tigi? Ko ɓe woni e wiide rewen ka baaben makko, parce que baaben makko han jooni no tawa ka bureau exécutif, yewtiden e makko, fii yo ɓiɗɗo makko retire plainte on, fii yo accu ɗo ni. Onon ko honno yi'uɗon ɗum? Onon hakkille mon no nangi ɗum, ɓe wonɓe e wiide négocier en o wonɗo e dartaade en ɗo, ɓen ko fii no négocier. Am yetto on ɗo mi fillo. Négociation a négocier ɗi wo e mo wonɗa cippirde tuma waɗɗama en position de faiblesse. Wonɗo e position de faiblesse négociata ko yo négocier hoore makko kanko o jaɓa. Ko tuma waɗɗa adversaire maɗa on e position haa o jicci, ko ɗon non arata négocier on. Innama bon a jiccike jooni non, fii wata wonu a yalti hiɗa hersi. Miɗo wawma jaɓande ɗum ɗo e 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 ɗum ɗo. O yaha o ndaara o tawa kanko tigi ko si o jaɓaali ɗum ɗon, il risque de se retrouver avec rien. On tuma non o innata o jaɓi négociation o. Kono an hiɗa jiccinaa ka leydi. Hiɗa ƴetta laɓi kin waɗa ka daande maɗa. Dongal no ƴetta waɗa ka hoore maɗa. Hino inna sa fiji ɗi gongal ko kan no watteede ɗon. Ko an woni wiide arde négocier laamu. An négocier taw no sottoroɗa hetta hoore ma taw. Sa nani moƴƴen ko hoore woodi. Accee faamotiren ɗum ɗon moƴƴa. Accon ɗaynugol hoore mooɗon, ɗaynon kadi jamaa on. C'est-à-dire so yimɓe wonde fii mon ko parce que mi waata jaɓude ɗon jooɗii ɗo, hiɗon bonnande e ngoo jippiro. Ko bataille woy to so koye siwa ka yawɗon ɗo force ɗo situation ɗo, wi'oɗon o yehi o ngudditoyi ɗo ndu suudu. Ko siwa koye bataille woy yiɗuɗo yawon ka gañon. Ɓe ɗayna yo woni. Ɓe wonɓe faaminande wondema ko bataille non, ça c'est pas une bataille, ko rien non, absolument rien. Hiɗon duwa yaltude e koye bataille woy to so koye ko wonɗo yaade ɗo koye tawata fus on alaa gañaade. Mi yeetinoke on ɗum dañande mi wonino, min mi anndaa politique. Na yewre mooɗon mi wowliti, ko fee, hannde ɗo ni ko goonga. Uddituɗo gite fof hino reeni, gibi 2010 hiɗon gañaade élection ji jaɓe ɗon ɗi. Gibi 2010 onon ko yon tappe yotto ɗon. Gibi 2010 on waɗaali onon ko tawata on tappi, hannde kadi mo tappuɗon on, hannde kadi mo ndaarde kon no sortorta ɗon. Ɗum ma acca. So on jaɓii ɗum, awa, so on jaɓaali ɗum ɗon, min toola, mi aray mi jooɗoo mi wowla ɗum ɗon. Yiɗuɗon ɗum ɗon, añuɗon, mi aray mi jooɗoo mi wowla ɗum ɗon. Parce que mi waawataa jooɗaade ɗoo nii, nii. Gibi inna miɗo mari o sonjaaɗo. Neena ngulli no gonɗi ɗiɗo wulli fof, mawɓe an ɗumen, goɗɗo ara ɗoo nanga wi'ugol lan kanko, il va me faire la leçon de morale. Goɗɗo arata waɗan mi on leçon de morale non. Pendant que tu es tranquille, a jooɗii ka maaɗa ɗon, hiɗa waɗde ko faalaɗaa, inna mi aray mi jooɗoo ɗoo, mi yi'a ɗum ɗon, min kadi mi fanka. Occasion on, min heɓi risque ji ɗoo, yimɓe hay waraama gere jonnugol men information. On a perdu tout ça. Onon hiɗon jooɗii ɗoo e waɗugol émotion ji e faamingol, vous contrôlez, on contrôle en quatre. Absolument rien, fus. Yaltee, so wowtaa ɗum, min mi yalta e mi wowla ɗum. Vous ne contrôlez absolument rien. Hay parti on, on contrôle ton ɗo, adda e ko woni nder ton. Voilà. Ɗo yo mi yiltito e ɗiɗi mi wowli ɗo ɗin fop. Mi faala en heɗito ɗum ɗo ko mi waɗi ɗum ko e asewe. Le 20. Mi ari mi yeeti on ɗo ko eɓɓaa kon. Mi wowlaniri on hakkil. Jentite kon ɗum eɓɓaa e hoore parti on. Jentite kon ɗum eɓɓaa e hoore transition on. Jentite kon ɗum woni risque mo wonɗon e heɓude on. Ɓay mi wowli ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo waɗi o wi'eteeɗo ɗo Ibrahima Sori yalti e hoore an ɗo wowli ko wowli kon. No mi wiiri non mi commentata décision de justice on ɗo, parce que o publiaka taw. Jentite non kanko Zagalo, ko honɗum non o ari o wowli par rapport e ɗiɗi mi wowliɗaa ɗin. Jentite mo ɗo moƴƴa. Ok, miɗo faalaa landaade, hiɗo mari mojobere femaande Siraga. Cercle des amis Gawal, de Gawal. Mais, mi faayo. Ko non woniri. Haray goɗɗo ƴakkantaa joñiije, yimɓe no wowla fii mun, no fira fii mun ka woɗɗi. Jooni non menen hiɗo yeeso amen, hiɗo waawi men firande ko honɗum woni faandude nden mojobere e ko honno nde sincira, ko ɓuri raɓɓude. Awa, Siraga ko cercle des amis de Gawal, ko ɗum woni mojobere njaatigiiɓe Gawal, ko militant ɓe UFDG. Ok. Wonɓe ka parti UFDG. Ok. Anniyiiɓe, ɓe bambi, hiɓe yiɗi Ousmane Gawal, ɓe daroto kadi haa tooñe ɗe o waɗa ɗen, itte, o arta ka parti makko, o wona candidat kadi. Ok. Ko yimɓe UFDG donc waɗi nden mojobere. Wonaa iwruɓe nokku, ko yimɓe parti. Tawɓe, ko mi wona waɗude ko welataa ɓe. Ok. Tawɓe ɗum ko tooñe. Ɓe inni yo ɓe waɗu mojobere, ɓe yimɓe ɓe daro, ɓe daroto ko ɗum woni on Siraga. Ok. Donc haray meɗen huwondiri, ko e hoore konnguɗi amen ɓen fof wona golleede. fii tooñe ɗe men waɗa ɗen ka parti. Men tawee kadi ka congrès parti, si Allah on newni. Voilà. Heɗoree lan hakkil ko mi woni on e yewtude kon. Puisque décision de justice on yaltaali taw hiwɗon mo, hiɗon mari goonga wi'ugol few, ko mi wowli ɗoo kon e ko wowli kon ɓay feppondiri meɗen gollidude. Ɗon mari on goonga few. Parce que so nanii paykun hino wi'a hannde hiraande nden ko teewu, sike haray o yarii o yi'ii ka guri waali ka hirsaako. Nde no bunɗo innama o fiɗete hayre. Ndaaru ka koyɗe makko haray mo tippe hayre nden. Zagalo arata waɗa o entrevue ɗo. Parce que mi faala taw yen yawtaw ka contexte. Parce que en wii ko contexte ji ɗin hannde yewteten ɗo hannde moƴƴa fii muɗum. En nanii no frère Iloka inni humpital no dowa yaade ka suudu makko fii waɗugol entrevue. Ko honno kanko frère Ilo o humpitori ɗum? Ɗon sikka ko kumpital yeetii mo ɗum? Kumpital waɗay ɗum avec tout le risque mo ɓe anndi on fii yo are taweeɓe ka ɗuma. Na kumpital fes jonni o information. Ko proche ɓe makko kanko Zagalo tigi fuitini information on. Fii yo henndu ɗum ɓe waɗi ɓe diversion, ɓe sukkitiri yawgol ka suudu. Comme toujours ko ɓe woni e waɗde kon, wonɓe ɓen blogueur ɓe ɓen, ene ɓe woni e waɗde enen population guinéen on ɗo. Alors que mo annduno pasa ko on to ɓe wonno yaade ɓe waɗoya o direct maɓɓe ɗon. On entrevue maɓɓe ɗon, na direct. Jooni non mayin ka contexte, ndaare ɓornande makko nden. Ndaare darande makko nden. En matière de communication, ko inetee kon déclaration, ka waɗata déclaration tawo wara ko gere wonɗa fokkintinde, a waɗata mo hiɗa jooɗi. Ko ya waɗu mo hiɗa dari. Fii on ɗum. Ko ya hollu en matière de communication, annduɓe ɓen ko inetee kon fond e forme on, parce que ɗo, hiɗen duwanoo taw lanndaade ko innde honɗum o wowli ɗo kanko. Ko innde makko kanko Ousmane Gawal en tant que citoyen guinéen, en tant que militant, en tant que responsable parti, en tant que ministre, en tant que porte-parole gouvernement. Kaa ko ɗii ɗoo fof hawtondiri e makko. Annditan non, ko kanko tun woni ka nder gouvernement wonɓe e waɗude sifa ɗii entrevue ji ɗoo. E si mi faayaali gibi inna kumpital ko kumpital, ko kanko woni premier ministre jo mo kumpital waawi waɗande e muɗum entrevue. Haray dey, hiɗon waawi mi corrige'ude so yi'i e nder entrevue ji ɗi kumpital woni e waɗde ɗin. Haray hollee lan ɗoo ka tawata e nder ministre ɓe wonɓe ton ɓen, ka kumpital yehi waɗano e ministre jo entrevue, mo tawata kono waɗori ɗoo ni, on tigi yaa wowla kadi, ka tawata ko yimɓe spécifiquement o adressé mo. Parce que annditen, Pulaar na langue nationale Guinée, na langue officielle Guinée kadi. Pulal ko haala ɓurka e ɗuuɗude, yimɓe ɓurɓe e ɗuuɗude ɓe la Guinée yewtata. Kono kanko sika en tant que porte-parole gouvernement, na Guinéen ɓe ɓen fof o duwano fewtude o yewta. Fii honɗum ina français o waɗi nde yewtere makko ɗo? Lanndite hoore mooɗon taw ɗum ɗon taw, contexte on taw. Lannditoɗon hoore mooɗon kañum kadi. O waaway wi'ude ko o bunɗo, o ƴettay hayre, o fiɗa goɗɗo, o tippa e hayre nden. C'est-à-dire, mi faala yo on accu nde ɗayre nde wonɗon e mum. Mi faala yo on accu ɗaynugol hoore mon, ɗaynon kadi yimɓe ɓen. Faamee kon ko mun e yaltude, mi wowla ɗo, mi furñitay won ɗi tawata hankin ɗo, woɓɓe hari alaano furñitude ɗi. Hari erreur mo wonnoɗen e waɗde on. Min ella mo mi wonno e waɗde on, hari mi yi'ayno ella on. Mi yewtida e wonɓe ka nder parti, mi haaɗina ɗon. Si feƴƴoyi, mi wowloya nanngol lan ferugol, wi'a on, a wowlaano ɗum ɗo a tan. Jooni non, kala ko waɗi, mi yaltay mi waɗa ka réseaux sociaux ji ɗo. O yii ko mi wowli ɗo kon timmaali hay balɗe 4, parce que ko le 20 entrevue on waɗi wonde tuma. Lande hoore mooɗon, ka ɓe habbinoo mo ɗon jumaare nden, yo yawe ka suudu. E wallahi non, hina accès entrevue on mi heɓi. Yimɓe sikkay ɗo jooni ɓay min e laamiiɓe ɓen kumpital, hay woɓɓe goo sikkayno ko min jeyi kumpital, ɓe sikkay ɗo jooni mi heɓi accès entrevue on, ado entrevue on waɗude. Fewndo ka men waɗi publication on e juma, décision de justice on, hari on tuma ɓe yiidaali waɗugol o entrevue ɗo, hari entrevue on waɗaali. Kono, ko mi wowlani on ɗo kon par rapport e o décision de justice ɗo. Kanko o wowlata o inna congrès waɗoyte hara mo tawa tawara nokku goo ka o tippi. Ɗum ɗon tawo, c'est basique mo duwa ɗon faamude. Ensuite, o yii ko ɓale o ɓorni. Warin himo étouffude, himo ɗeɗɗaade taw ka yewtere. E en passant, Ousmane, ɗuytu o botox. mo wonɗaa gollirde. C'est pas bon pour ta santé. A abusi botox on tellement ka kono ɗee ɗoo innetee, ɗi ko inne, ɗum ɗoo innetee e pulal. O. Himo yehi ɓe piki mo botox tellement fii yo ko ɓandu makko ndu ñoɗi ko yo, o yii miñan makko ka. Ko mbo yi'ata mo kanko, Zagalo, wi'a ko kanko woni ko miññiti oya honno Alpha Bakar. Annditu na a paykun, tu n'as plus 40 ans. Hiɗa naatude jooni a 60 ans ma on timmi. A waawataa wonde kun paykun, o botox mo waɗɗaa e ngoo yeeso maa ɗoo, no kuupi ɗin ko ɗum ɗoo, ɗum ɗoo na kuupi wi'etee. Ɗum ɗoo na kuupi wi'etee. No ko ɗum ɗoo wi'etee kuupi. Ɗum ɗoo no mari innde, kono na kuupi ɗum ɗoo wi'etee. Gaɓɓuɗe, gaɓɓuɗe, ko ɗum ɗoo wi'etee gaɓɓuɗe. Là, ce n'est rien kuupi. Là, ce n'est rien kuupi, non. Merci pour les, na leeke kadi, ɗum ɗon o mago jalɗe wi'i ko na leeke. Leeke ɗen ko ley ga woni. Ma leeke ɗen ino waɗa kañum kadi, no na leeke wi'etee. Mais avec son frère, c'était un coup monté. Gaɓɓuɗe, na gaɓɓuɗe wi'etee. Na gaɓɓuɗe, gaɓɓuɗe ko ɗum ɗoo wi'etee gaɓɓuɗe. Ko ga gaɓɓuɗe ɗe woni. Ɗum ɗoo na gaɓɓuɗe wi'etee. Leeseere. Awa, ok, no waawi wonde hara ko leeseere. Bagar kenke. Bala kenke, na baga kenke kañum kadi wi'etee. Bala kenken ko gila ga, ɗum ɗoo hino ko ɗee ɗoo wi'etee bala kenkenje ɗe. Gaɓɓuɗe ɗen ko ɗum ɗoo ensemble on ɗoo. Balan kenken. Hannde ɗoo ko fulɓe njelo wonɗo. Bon, anyway. Hiɓe piki mo o botox, ndaare moƴƴa vidéo on. Hiɓe piki mo botox on e hoore ɗum ɗoo, hino ƴawi, a innay box o waɗi. A innay goɗɗo yehi boxi mo nder ton, ɗum hino ƴawi haa feƴƴiti. Parce que ko lifting ɓe yehi ɓe waɗano mo. Lifting on non, c'est très mal fait. E felliti non, ɗum retournoto contre maaɗa. Moƴƴa ko conseil mi wonma e wowlande en tant que frère. Mi wonma e yewtirde ɗoo ni. A yii kadi naani wawnoɗaa ka arnoɗaa ka gouvernement. Hannde ɗoo warin hiɗa faalaa hay tuutude ka wonɗaa e waɗde addu ɗum on entrevue on ɗon. Pourquoi? Parce que on ɗuɗɗinii ko ñaamuɗon kon, hino feƴƴiti. Mais c'est bien, coup de com' on, c'était très bien. Très bien fait. Ɓale ko ɓorniɗaa kon, hino anndaa, hiɗa duwanoo tun waɗde chemise blanche. A waɗayno une chemise blanche. O yii Macron ñande o waɗno ɗum on dissolution, ɗum on Assemblée nationale on, o yii ko blanc noir o ɓornino nden ñande. Parce que noir on ko hollugol ngol que tu es prêt pour la bataille, prêt pour le combat. Waɗa ɗon non chemise blanche, fii hollugol ngol kañum kadi engagement maɗa on, waɗa cravate. Parlant justement de symbolique, en yii Premier ministre israélien on ka o yehi ka ɗuma ka Sénat américain, fii yewtugol américain ɓe ɓen. Ndaare cravate makko mo o waɗi on. Ko couleur bleu. Ko on ɗon woni couleur démocrate ɓe ɓen. Hiɗon sikka so o yehino nden ñande ka parlement, himo ɗaɓɓude soutien maɓɓe kamɓe démocrate ɓe ɓen, tawɓe ɓen ko ɓe woni ka laamu. O waɗino on cravate makko ɗon, o waɗino cravate rouge on, parce que kamɓe républicain ɓe ɓen ko rouge on ɓe waɗata. Ɗon sikka ɗum ɗon fof tawetanooke ka communication, yimɓe critique ɓen e waɗooɓe étude ɗon, waɗooɓe analyse ɓen. Ko ɓe innayno o holli soutien makko on kanko déjà ko ɓeeɗa woni e soutenude. Alors que non kanko tigi mo ɗaɓɓude soutien. Mi lannitora on chapitre ɗon anndingol on. Élection ji ɗin ko États-Unis waɗata. Kono lamminooɓe ɓen ko ka yaasi États-Unis ɓe woni. En d'autres termes, Américain ɓe ɓen, c'est pas pour rien ɓe waɗi vote on indirect. No mi wiiri on non, en 2016, ko Hillary Clinton heɓuno vote populaire on, ko kanko ɓura votaneede. Ko tawɓe ɓen ka sengo parti makko, les grands électeurs, ko ɓen ɗon ɓurno ɗuuɗude. Kono ɓe grands électeurs ɓe ɗon, ɓe ndaari contexte mondial on. Ɓe suɓii mo kanko, Trump on tuma ko laamo. Ɗo kadi, vous avez beau à dire que Trump heɓii ɗum ɗo, o heɓii o soutien ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo fof waɗi ko grand électeur ɓe ɓen. Ɓen ɗon non grand électeur ɓe. C'est pas pour rien Kamala Harris acci haa ka lannoode ɗo, o ari o tutti ka himpaare, o yeeti kañum Israël ɓe, ɓe wondema gere on ko yo accu. Anndi ton, fii yo Obama waaw heɓude deuxième mandat makko on kanko kadi, ko on tuma ɓe innunoo ɓe hawri e oya. E oya honno, e oya Ben Laden. Ko ko eɓɓana toujours, alors que non, fewndo ka ɓe fuɗɗi attaquude pet Irak. Hari déjà ɓe hawrino, Saddam Hussein ka attaque ji arani ɓe nangi mo. Kono ɓe waatano wowlude ɓe nangi mo on tuma. Kanko kadi Bella, ɓe nangino mo hari law, kono ɓe waatano wiide ɗum. Ɓe mari haa hewti ka tawata ɗon, so o waɗi ɗum ɗo wona un bilan positif, mo holla Américain ɓe ɓen, o inna hino ko ɗum ɗo mi waɗi. C'est des coups de politique. Mo anndaa non, o anndaa. Mi yewtay on ɗun ɗoo tun woni de passage fii on anndu. Communication hay mbaadi ndi wonɗaa jooɗoraade, juuɗe maa ɗen ko memmintaa ɗe kon, ko moni e memminde ɗoo ɗe juuɗe an. Si miɗo waɗi hurundaade, si mi waɗaa hurundaade, si miɗo waɗi lunettiije, si miɗo yoñi kufunun kun, no mi waɗiri woo, si miɗo ɗanin, ɗun ɗoo fof en matière de communication, annduɓe ɓen tigi communication no anndi ɗun ɗon kadi haray no mari message. Arten non jooni e makko kanko Zagalo. O yewtii ɗoo o inni, cercle on, ko ɓe inta kon Serak, Serelak on, min ko Serelak mi innata on groupement maɓɓe. O inni na iwɓe nokku goo, woy ko jeyaaɓe ka nder parti UFDG. Militant ɓe UFDG, responsable ɓe UFDG, ɓe tawata ko kamɓe tawi ko waɗaa kon e hoore makko ɓe yiɗaali. Fewndo mi yaltuno mi wowli nde yewtere ɗon. Ko ɗun innanoo ɗon. Na militant jo parti on ta wowlu fii parti amen on, ko fenaa non ɗaa wowlude o alaa yimɓe ton. Mi faala yo on accu opposition mon naïve mo jogi ɗon. Acce. Jeemaan mo mi wonno nde ñande jaabondirɗe on ɗo, mi yii kanko tigi ka o waɗi post après, ka woni e sonkude hoore makko kanko Zagalo. Heddii ko ɗun ɗo duwano ɗo waɗde gibi law. Ɗo yo on attaque mi wonɗo e yaltude furñitana on ko wona wowleede ton kon, e ko wona waɗeede kon e hoore mon, ko wonɗon e arde, ko min wonɗon e arde yana non. Ko min wonɗon critiqueude. Jooni kadi on ƴawni wondema ko min e makko woni e gollidude. Mi landori on Allah. Ko honno goɗɗo gollirta ko woni e waɗde ɗo kon fop, ko mi waɗi ɗo kon fop, e hoore ɗi risque ji ɗi mari ɗo fop hannde? Mi ronka e nder gouvernement on ton fop, alors que non, pour votre information, e nder ɗi gouvernement ji ɗi on ɗo yiide ɗo, au moins miɗo mari ton tato ɓe mi janngidi e muɗum. O gouvernement mo on ɗon e yiide ɗo, au moins miɗo mari ton tato. O premier ministre iwɗo ɗo tigi, Bernard Goumou. Mi faalaaka yo naɓan e terenji goo quoi. Mi faalaaka yo naɓan e terenji goo. Sago am min se yewtan, yewtayno fii Dumbuya. Parce que on anndaa min e Dumbuya ko honɗum men waddi taw. Kono mi faalaaka yen continue yewtere nden nde concentre hoore an. Arten e audio on. Himo esti kande en ɗo, ko tawata kon himo eɓɓi e nder parti on, ko tawata ko ɗum mi wonno e wowlande nde ñande ɗo, yon jentito ɗum ɗon onon yawɗon e nokku goo. Continue en non ɗo jooni, ɗum ɗo mi waɗno tun pause yon nanu, ko tawata kon ko ɗum mi wonno wowlde ɗo lebbi. Wonde may mo mari soutien, mo mari complice ɓe wonɓe ka nder parti nder ton. Ɓe tawata au moment venu, si ɓen yaltoyi ɓe manifestayke nder ton, Alaji Sellu tawa e anndaa ɓe jooɗi e hoore jullere nde tawata ganngu wingi ƴakkiino jullere nden haa nde huɗiino, lutti tu yanugol mayre. Ko pulal non mi woni on e yewtude ɗo, jentite. Ko raɓɓiɗi kon haray onon hiɗon fala e hendagol kadi e hoore parti UFDG. Non, ko ɗum mi ɓuri faaleede. Ok. Miɗo faala hendagol hoore parti on. E miɗo tanƴini mi naɓa e parti on ɓuri ka o fewndi ɗo hannde. Ok. El Hadj, mi ko mi faala landaade wano min, par exemple, mi alaa e bureau hay e gooto e UFDG. Yalde min kadi miɗo waawi yawde mi taw e congrès parti UFDG fii mo wonu président. Ɓay haray UFDG no waɗuno ɗum wonde ma naɓɓe ti on ka parti. Ka on jaɓaani non? D'abord, ina waawi wonde. Ok. C'est-à-dire, parti on innaaka, parti on no waawi suɓoyaade he goɗɗo. Alaji Sellu ko suɓetee o waɗe hoore parti on, hara na o militant jo. Gaari ko militant jo UFDG. Mi landike. Hara na o militant jo UFDG, ko PIP o wonno. Donc hannde ɗo a innde ma fiina militant jo a watta wonde hoore parti on, ɗum ko sariya on to indi. Ko soit min gollira e sariyaaji ɗin, woota e ɓe ɓe woota. Soit min acca sariyaaji ɗin, woɓɓe waɗa ko faala kon. Kono si Awa. Mi yewta on ɗo communication on. Mi yewtino on naane, mi inni on, jentite moƴƴa, jentoro lan hakkil ko mi woni on e yewtude kon. Ko mi woni on e wowlande ɗo, ko stratégie mi woni on e jonnude, yo on anndu laawi ɗi o joganii on ɗin, e ko honno kadi o faalaa on waɗirde kawo. Miɗo sappinde on non lewru ndun. Wi'a hino ndu ɗaa. Mi faala yo ndaaru ka mi woni on e sappinde ɗon, taw ndaaru hondu anndu. Miɗo yewtude on goɗɗum, ko mi tawat, ko mi faala, wota on jento lan min wonɗo e wowlude, on ndaaro lan min. Jentite ko mi woni on e yewtude ko. Mi wi'ino en ka fuɗɗoode live, wondema ɓe memminii ɗe golle Labe ɗo. Maali, Leeluma, e Labe ɗon tigi ɗe balɗe ɗo, golle fuɗɗoyto ka nder saale Labe ɗon tigi. Ko honɗum woni rhétorique on, ko honɗum woni ko ɓe huuli kon waɗugol yaltinoya? Sellu woni ka gouvernement Conté pendant 11 ans, PIP. O nafaali fus Fuuta. O waawaali waɗande fus Fuuta. O wallaali kadi responsable ɓe ɓen. Ɓe o ɓanni ɓen fuu takko makko, ko tawɓe ko Fodé Oussou, Kale Moudou, Aliou Condé, sifa ɓen o yahay ɗen yettooje. ɗe tawata ɗen o holla o na yiɗuɗo Fuuta. O yiɗaa Fuutankeeɓe ɓen, o yiɗaa on onon tigi. Menen non yeru ko men ari ɗoo kon, moins de 3 ans, ko njelo men walliti. Anndon non buy imino yehi e ngal ɗoo hajju yawnooɓe gymnastique. Fii honɗun? Gouvernement CNRD on naɓuno yimɓe buy hajjoygol. Ɓe mi yiltitotaako e muuɗum. Anndi ton non hajju on, ko hiɗa laaɓi, ko yaarɗaa kon no laaɓi, ko yawɗaa kon kadi a waɗoyi no laaɓiri non. Si gootel e ɗii ɗoo woopi, haray ko gymnastique yawnoɗaa, haray ko tourisme yawnoɗaa. Onon non hakkunde mon e Alla, ɓe tawata ko gouvernement on wonani on sabu imiɗo yehi. O lanndike ɗin mbuuɗi ko on to ɗiwi, ɓe naɓi on ɗon yo on hajjoy. Ɗun ɗoo fof ko ɓe naɓiri on, ɓe yaw soodugol gomɗinal mooɗon ngal, ɓe yaw kadi soodugol soutien mooɗon on. Mi wowlataa ɗoo ko njelo wonanaa sabu, y compris makko kanko, Baawuri. Ɓe o waawi wallitaade 7 années ɗoo fii no ɓe immoroo ɓe yaara hajju. Mi naatataa e on détail ɗon. Mi naatataa. Mais ils se reconnaîtront. Hiɓe anndi kañum kadi. Hiɓe anndi kadi ɓeynguureeji wi'a ɗin kañum kadi meɗen waɗde ɗun ɗoo wallitoyee men. On fof kadi ɗon anndi ko wonaa wowleede kon e hoore Alhaji Sellu. Ko tawata ɓay yimɓe audience no ɗuuɗi ɗoo, mi alaa yiltitaade e mum. Mi anndina en non tun aaye Qur'an, si goɗɗo fii muuɗum hiɓe faalaa bonnude bonnooɓe ɓen. Ko ɓe waɗu o wona wudduɗo. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. No woodi gollirooɓe lasaari on, ko ɓe ƴettata, ɓe gollitira ngal aayewal ngal mi wi'i on ɗoo, parce que no woodi ka ɓe waylitata kamɓe, ɓay toujours ko ka Alqur'aana ɓe woni e ƴettude, ɓe waylita non, ɓe yuɓɓindira ɗum e innde jinnaaji e ko nannditi e mum. Gerugol goɗɗo waɗa mo yooruɗo juuɗe, no tawa e muuɗum bonnugol pehe makko fii wota waaw hikkaade yeeso. Ko mi woni e wowlude ɗoo kon non, faamooɓe ɓen faamay ko mi woni e wowlude kon. Ɓe faama kadi ko mi woni on e yeetaade kon, parce que ko ngayka ka tawata Alhaji Sellu no ukka e nder muuɗum, mi woni on e yewtude ɗoo fii muuɗum. Woɓɓe non aray ɗoo jooni na hacca yewta ɗum ɗoo Alhaji en haɗi waɗa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Mi yeeti ko min mi waɗiino ko mi watta kon en coulisse. Hannde kadi alaa fus ko wiyetee ɗoo, hannde kadi ko coulisse. Ko mi wowlunoo kon ko e asewe. Timmaali hay balɗe 5, tawi ko mi wowli kon fop ka nder audio am mi waɗno on ɗon le 20 kay fuɗɗike yaltitude. Donc mi arta e ko mi woni e wiide on narratif ko woni e wowlude ɗoo kon. Mo anndinde jamaa on wondema Sellu o mo wonɗon ɗon e yiide. Ko ka PIP o wonno. Ka gouvernement ɓen ɓe tawata menen ko ɓen men dartino. O wi'ay ka nder audio ɗoo ka Alhaji Sellu ari. Ɓe jaɓɓino Alhaji Sellu, o yeggiti non, o arino espace, o yewti, o inni ka Alhaji Sellu arno, o opposino e argol Alhaji Sellu, parce que en tant que on tuma militantjo parti PGP on, parti Ablaye, no, El Hadj Portos on. O opposino yo taw ɓe itto e goɗɗo ka mouvance ɓe adda mo, ɓe waɗa mo candidat parti on, ɓe waɗa mo leader parti on. Ko wowlaali ɗoo non ko woni goonga. O wowlaali étape on ko honno feƴƴiri. C'est-à-dire, journaliste ɓe ɓen, Alhaji Marela wi'i, est-ce que min tawɗo on hannde ko mi journaliste jo kumpital, miɗo waawi arde ton UFDG, mi présento candidat, candidature indépendante alaa UFDG. Alaa d'ailleurs parti kala. Pour que tu sois un électeur nder ton, ko ma tawa ko a membre taw. Ça, c'est le b.a.-ba. Ko woni e wowlude ɗoo kon non, mo anndi naa fof anndi ɗum ɗon. Donc, so wowli ɗum ɗoo, yimɓe ɓen ina anndi ko goonga ko wowli ɗon kon. Parce que Alhaji Sellu, hari ka PIP wonno. Fii o waawa wonde candidat ka nder parti, Ba Mamadou négocié no taw. Addi mo taw o intégri parti on. Si ɓe ƴetti mo non, à partir du moment ka o intégri parti on ɗon, ɓe waɗi mo non hannde kadi président parti on, oɗa woni président d'honneur. Donc, kanko Zagaloy mo anndi ko woni e wowlude ɗoo kon, c'est une partie de la vérité woni e wowlude, pas toute la vérité. Donc, puisque ko entrevue, Alhaji Marela yahanaali mo haa ka miir. Mi wowla ɗoo non wonande ɓen nanoyooɓe ɗum ɓen. Ɓe tawata ɗum ɗoo battinoya e salaaji maɓɓe, wi'a, "Ah, ko goonga ko wowlu ɗon kon goy." Mais en même temps, mo yaltintinande jamaa on bonnere nde tawata e mo tuumiri nden Alhaji Sellu wi'ugol ngol. Wondema o mo wonɗon yiide ɗon tawna ɗoo hannde ko ɓee fof wonnoo wallitaade gouvernement Conté on, donc fewndo ɓiɓɓe mo wonanoo wareede, ko kanko Sellu tigi hari mo tawanoo, o yehi haa o woni premier ministre. Min non, mi wonaali premier ministre. Ko ministre tun mi waawi wonde. Kono yer ko mi woni ɗoo, ko min e woɓɓe goo men gollanii on fii yo taw piiji waɗante Fuuta. Donc ɗum ɗoo, o taƴay woni geeɗe ɗen ka ley koyɗe kañum Alhaji Sellu. C'est extrêmement important yo on faamu kun parti won ɗoo, ko waɗi si men ƴetti heɗiti ɗon kun ɗoo. Continue non jooni live on jentito moƴƴa ɗi mi woni on e wowlande ɗoo ɗin, Parce que ko outil ji e information mi woni on e jonnude ɗo, si aro en non hannde kadi ko honɗum haano ɗo waɗugol. Écoutons. Hoore sariya o, haray wonɓe haalde ɗum ɓe yo ɓe annditu. Alaji Sellu ko arata ka hoore UFDG, wonaa hay o militant jo UFDG, wonaa hay o militant jo opposition. Hari ko militant jo PIP. Ko ton o iwri, ko responsable de PIP. Ko ton o iwi, o ari, men tolni mo. Ɗum haɗaali waɗa goɗɗo woy. Wo men tolni mo. Kanko o tolnaano Alaji Sellu few. Yiltitee non e o live mo men partage ka feƴƴi ɗo. Ko kanko Zagalo o waɗdi kon e journaliste ɓe ɓen espace. Fewndo ɓe lanndinoo mo, ko honɗum metti mo, ko honɗum waddi mo e Alaji Sellu. Ɗum ko waɗi ko terlen, ko mois d'avril 2023. Ɗum waɗi 2022, si na mi faayi, ou 23. Je me rappelle pas exactement, kono live on ino ton. Nden ñande ɓay ɓe lanndike mo ɗon ko yewtuno, mars ou avril terlen ɗon. O wowli, o inni ko Alaji Sellu wowlunoo kon ka ɓe wonnoo ka kaso welaali mo, wi'ugol ngol wondema ko o prêt dartagol. Et en même temps, o explique non, ko honno Alaji Sellu ari tawriri mo ka parti ke wondema il est plus légitime e nder parti on ko Alaji Sellu. O faljuno non nden ñande o wowli, o inni ɓay Alaji Sellu ari, o yiɗaano ko Alaji Sellu ari kon parce que mo considéri ko ɓee ɗoo ɓe ɓe wonnoo dartaade. Ko ɓee ɗoo wonnoo e gazude ɓe quand ils étaient étudiants, quand ils étaient nouveaux militants, ko ɓee ɗoo wonnoo ɓe e sonjude. Merci beaucoup. Mamadou Misiide mawnde ɗo inni avril 2022. Donc, ko ko mon e wolde ɗo kon heɓi ɓuri duuɓi ɗiɗi. On entrevue mo sikkaara e jamaa o yeggitiino mo, meɗen jogii mo ɗo. Ko fiyota live on juuto, haɗi mi waɗa jamaa on heɗito, ko wi'unoo kon men tolni mo. O tolnaano few Alajji Sellu. Mo anndi non, c'est son droit wi'ugol hannde ɗo o tolnuno Alajji Sellu. Si tawi tolnande nden ko sifa nde ɗo, min mi faalaaka tolnande makko nde. Min on dosi ko min. Si tawi tolnande nden ko wi'ugol ngol, Ba Mamadou, wondema Ba Mamadou wata addude ɗon goɗɗo mo tawata ko oɗo ɓe wonno e cippirude contre muɗum, haray min vraiment sifa ngal teddungal ɗo mi faalaaka. Kono jentitoɗen tun ko wowli kon. Nani no ɓay ko PIP yiwɗa wonata hoore dake. Jooni ko mi faalaa lanndaade ko faayi ko yowondiri e fii UFDG, hakkunde mon e UFDG. Hiɗon faalaa pirude maɓɓe fii wongol président parti UFDG. No wonaa UFDG dey, ko min Alhaji Sellu. Woni ponngondirde fii ardagol. Wonaa ko UFDG, fof wonaa Alhaji UFDG. Fii ardagol parti on. Eyo. Ok, jooni so wadde ke parti on, ko honɗum woni objectif on yeeso? D'abord ko changement mo modernisation. Jentitee ɗoo non, ko eɓɓi waɗugol ko mi yeetoo on non, révélation on, ko honɗum woni on nanaali moƴƴa e nde yewtere makko ɗoo ko yewtoo ko jentitee. Ok, no woodi ton hannde meɗe tanƴini. Ko jamaanu amen ngu woni e partiji ko ɓuri ɗuuɗude kon hannde ka aduna. E ko laami aduna on. Parce que mo e jamaanu on. Men modernisa parti on, men inscrivo dans une dynamique positive, men ndaara si men sottinta parti on ɓuri ka fewndi ɗo. Ok. Jooni non si tawi o woni ko hooreejo ka UFDG, élection ɓattike, hara on présente to candidat? Non, non, wonaa mi président, wonaa mi candidat parce que sartuuji e transition on, ko ɗum yimɓe ɓe woni faljude. No ton ngani men wonugol candidat présidentiel, maa ɗum député, maa ɗum maire yaagal. Ok. Kono to. Awa. E mi wowlino koy o parti ɗo. Miɗo artude e makko parce qu'il y a un nouvel élément. Jentitee moƴƴa ko yewti ɗo kon kanko Zagalo. E ɗum ɗo non ko à l'attention ɓen ɓe ɓe woni e manipulde ɓen. Wonɓe ɓen ka nder parti ɓe woni e ɓaarorde, on anndi sonndu ko koɗo maaro, kono ko geenal wulaandu ɓaarorta. Piiji tati himo gollitirde e maɓɓe. Ko mone wowde ɗo kon non, mi faala moƴƴa yo UFDG jentito moƴƴa ko mone wowde ɗo kon. Ko mi gaño maɓɓe ɓaleejo goyi, miɗo anndi. Miɗo Alajji Sellu, ko mi contre Alajji Sellu, miɗo anndi ɗum ɗon fof. Kono e hoore ko mi añi ɓe kon, miɗo laaɓande ɓe reedu. Onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗo, ko 1241 woni e holde ɗo, parce que compteur on darinoke ɗon. Mi anndaa ko on jelu woni e ndaarde ɗo. Winndane lan ka commentaire ji. Mi faala non yo saakito moƴƴa o parti ɗo. Alla waɗi mi hawriti nde ñande ko mi wowli asewe, wonaali ɗon hay balɗe nayi, tawi fuɗɗike yaltitude. À la fois durée de transition on, e à la fois kañum kadi ko eɓɓi kon waɗugol ka nder parti. Saakite moƴƴa ko mone wowlude kon ɗo, jentito ɗon moƴƴa, naɓon ɗum ɗo ka plateforme. Hay si ɓe raɗoyke audio ji ɗi nder ton, naɓe, ɓe yi'a ɗi, ɓe yinana ɗi. Wondema Toola wowli ɗum ɗo. Le 27 juillet, Toola jooɗike ɗo pendant que plus de 1300 personnes hino ndaarude mo, o wi'i ɗum ɗo parti on. Ɓe ronka gollitirde, on nani. Ɓe gollitira, en fof en nani. Hannde kadi ɗo, se UFDG utilisata yimɓe ɓen ɗo e aroygol wi'a e ngal ɓe wujji men, e ngal ɓe janfike men, e ngal ɓe waɗi men ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Non, ɗum hannde kadi wattotaa ɗo. Fop nana e annda ko fewndi kon, fop nana annda kañum kadi ko honɗum ɓe waɗi. En fop hawtiten waɗen pression gooto on. Si tawi non Alhaji Sellu gaynata, waawata waɗude, ɓe anndinay ɓe gaynata. Hannde kadi gaynoowo gollidiri e mum. Imo wi'ude jamaa on taw tooñe ɗuuɗi e nder parti on. Alajji Sellu ko doole woni e doolude yimɓe ɓen ton. O lintana ɓe yimɓe jelo yaltina e nder parti on. Goo. Ɗimmel muɗum, Alajji Sellu yehi élection ji nayi présidentielle. Ɗi élection ji nayi fof gañike ɗi. Ɓay non enen hiɗe yahde tout le temps waɗen élection, gañoɗen, kono ko wonɗen gañaade kon no jatteede. Est-ce que finalement na kanko wondi e problème on, kanko Alajji Sellu? Ɗiɗi. Puisque non hino tanƴina awa kanko e wi'a makko ko Alajji Sellu mari problème on. Ndaaren hannde kadi goɗɗo goo mo tawata kañum négocii pouvoir on, si ko on ɗon hannde kadi hikkina yeeso, laamu ngun jonnete mo tati. Voilà les trois leviers en premier taw ko ɗi jowi ɗi o woni e gollitirde ɗin. O yeetii ɓe non, o inni kadi ɓee fewndiiɓe hannde ɗoo ko sukaaɓe. Classe politique on ko mawɓe ɓen tun woni en e utilisude. Si yahaama manifestation, ko enen piyete, ko enen barminte, ko enen warete, ko enen kasete. Kamɓe mawɓe ɓen, ɓe gaynii sam maɓɓe on, ɓe waɗaali fus, ɓe jooɗii ka cuuɗi maɓɓe. Puisque non ɓe jooɗii ka cuuɗi maɓɓe, ko enen doit reprenude o pouvoir ɗo. Ko enen ɓee sukaaɓe ɗo, ko sari jamaanu e bare jamaanu. Ko enen waawata dartaade CNRD ɗo, ko enen sukaaɓe ɗon. Donc waɗen dégagisme. Kala innaaɓe ko mawɓe ɓen, hannde kadi raɗoɗen ɓe nayi. Justement non, si en raɗike ɓe kamɓe kadi mawɓe ɓen, enen sukaaɓe ɓen en repreni non, et c'est là la nouveauté, o wowlii ɗo, o inni wo, mi ndaara si parti on kañum waawa yahude yeeso. Mi yeetinoke on mo jogii kanko parti makko on. O ɗanninay tun woni kañum fii UFDG on. Himo yeetaade ɓe wondema Mamadi waawoyay wonoyde candidat aux élections, o charte keso mo ɓe woni e waɗde ɗo, mo tawata hino permetti ɓe kamɓe présentagol, Mamadi wo ɓe kanko ɓe woni e ƴettude ɓe jonnoya parti UFDG on, kanko o bembun o, o feƴƴa o. Did you hear that? O nani moƴƴa ko mo wowli kon kun parti on ɗo? Mo yeetaade yimɓe ɓen. Puisque ko parti on ɓe faalaa hewtoy ka laamu. Kanko Mamadi, o yehi o esoyi PIP, ƴettoygol PIP. Fuite waɗi fii muɗum. O tawi hannde ka ɗum ɗo marsata. Mo ndaarude on parti sur le plan médiatique, ka innete on parti ɗo waɗi élection ji gañike ɗi toujours no jatteede. E puisque non no inna on électorat ɗon ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen ko Fuutanke ɓen. Hannde kadi non on ne changera pas l'équipe qui gagne. Donc, kanko Mamadi si o présentoyte non en tant que président parti, ko on parti UFDG ɗon ɓe woni mo e jonnude fii yo yaw o wonoya président kanko UFDG on. Did you get that? On nani moƴƴa ko mi yeeti on kon? Voilà. Si on nanaali, mi yeetike on nouveauté mo mi humpiti on à travers rhétorique mo woni e wolde on, mo tawata ko o parti ɗo tigi ɓe woni e utilisude, wo fii o hewto kalam. Jooni non ko ko mi woni ɗo. Ɓe na, ah, ok, awa gasi ɓay haray ko parti on, on gasi no woniri wo, ɓay si ko parti o woni e feƴƴoyde. Enen men tawtay ɗum ɗon, eh? Parce que ko men faala koy taw, UFDG waɗata o gere mo waɗi ɗo fow, luttirano ni hara menen men waawaali feƴƴoyde. Faites attention. Faites attention. La même chose fewtinanono kañum kadi PIP. Wi'a o parti PIP ɗo, hiɗen waawi wonde hara kanko o ɗaanaaki o immitoyo. O ɗayniri ɓe wi'ugol o innitiri Lansana Konte, alors que ko Lansana Kouyaté o innitiri. Hannde ɗo o yehi o jiiɓindiri ɓen ɗon haa o gayni, o acciti ɓe ka o jiiɓi ɓe ɗon. Nette ɗe o waɗi ɗen o gayni ɗe jiiɓitude. Ɓe innay non ƴoƴugol ko e hoore goɗɗo. Si ko e hoore ma a yaggay woni. Onon wonaaɓe yeeteede ɗum ɗo, mi fewtita on hannde ɗo, mi yeeto on ɗo. Ko fenaande, ñabbaande ɓe woni on e waɗde ɗon. Ko e ɓe yaw haa ɓe annda on gayni e vensude Alhaji Sellu mo fow wonnoo ɓaawo muuɗum on. Haa o unité ɗo waɗi, haa Alhaji Sellu sur 24 candidats waawi wonde premier, tuma ɓe anndi on gayni raɗaade on ɗon haa gasa. Ko goɗɗo arata ko wi'a ko kullaɓo ma hoolorɗaa. Tuma o anndi on gayni raɗaade on ɗon, parti on implosi, division waɗi nder ton, o holloya wondema alaa ko ari o memi on parti tawowo ko parti kiɗɗo, donc kanko emo mari parti makko on, ce qui est déjà le cas. Mi anndina on ɗum ɗon moƴƴa, jentito ɗon ko mo woni e wowlude ɗon ko. Parce que himo ɗaynude on, hiɗon ɗaynude hoore mon, hiɗon ɗaynude kañum kadi jamaa on ka yaasi, onon wonɓe nder ton ɓen fow. Ko mi wowliri ɗum ɗo non, Alhaji Sellu ko yo anndu si anndaano, si tawi anndiino, annda awa menen kadi men anndi, hannde kadi non ɓe annda, ɗum waawataa marsude ɗo. Je le dis encore une fois, je répète. Ɗen ɗayne, ɗe wonɗon ɗaynindirde nder ton hakkundeeji mooɗon, ɗe waawataa yaltude hoore jamaa on ɗo. Mafhum? Ok. Jentitoɗen fahin entrevue makko on, parce que lannaali, plus on évolue, plus ko mon e wolde kon devient encore plus grave. Kamɓe wongol hoore parti. O yii ko ardiiɗo parti, laami hannde gouvernement o. Donc ɗum ɗon toŋaaka. Ko toŋaa kon ko. O yii ko ardiiɗo parti hannde ɗo laami gouvernement on. Ce qui veut dire laamiiɗo leydi ndin no waawi wonoyde janngo ardiiɗo kañum kadi parti politique. Mafhum? On nanii ko mon e yewde ko moƴƴa. Mi yiltitotaako ko e audio on parce que entrevue on no to yahe ndaaro yo entrevue on. Je n'ai pas assez de temps. Eno ɗuuɗi kadi ko yewteten kon fii muɗum. En faamotiri? Voilà. Ko janngo présidentiel, si mi yaltoyi. Et puis wonaa président parti UFDG, o woni candidat UFDG. Sariyaaji UFDG ɗi no holli. Si meɗen yawde élection mo men yahata o, ko men suɓotooɓe candidat ɓen. Woni ka mairie, woni ka députation, woni ka présidentielle, ko ɗum wonte investiture. Men suɓoto candidat jon e hoore fof. Fii non yo men suɓo candidat jo, ko yo taw déjà taw himo jeyaa instance ji parti on si men suɓoo mo. Ɗum ɗon kadi mo duwanoo ɓeyditude ɗum ɗo ka précision makko. Goɗɗo toɗɗee, o innee ko ɗo yahata. Donc hay goɗɗo mo wonaa fes ka parti no waawaa toɗɗoyeede janngo innee ko ɗo woni candidat parti o. A fii ka présidentielle. Fii ka présidentielle. Meɗen waawi janngo décidude men inna bon ko Alhaji Ka, men woni président. Hara hay na militant jo UFDG. On nanii ko o wi'i ɗo kon? Ndaaron ɗo yurmammi, sincèrement ɗo yurmammi. Si mi ndaari on, mi taway onon ka parti ɗo yurmammi. Ƴettee non mauvais, wondema mi arii ɗo hannde kadi degenugol hoore ma, mi arii ɗo hannde kadi liɓugol on ka ley mi towna hoore an. Yimɓe felii lan moƴƴa inni haɗi mi créa parti politique. Ɓe inni mi o frappe ɗo si ko parti politique ɓe aray non. Problème la Guinée on mi wowla mi fillito. Na parti politique réglata problème Guinée on. Si ko ɗum UFDG, RPG ko ɓe suffisamment fort fii yo taw problème la Guinée on o réglata non. Mi wowli non nde ñande ko réglata problème la Guinée kon. Puisque non hiɗon jooɗi han jooni e combine woy ɗo sikkugol onon pouvoir on négociété haa warta ka juuɗe mooɗon. Good luck. Bonne chance. Ah. Meɗen waawi, si meɗen tanƴini ko on ɗon mari chance okkugol men victoire, meɗen waawi fottude on ɗon men inna kanko mo waawi tuba. An no wi'a colonel jo kaarijo ma monsieur jo kaari, o yehi Alhaji Kaari. Parce que mo anndi ko ɗum faalɗon nande Alhaji Kaari on. Mais en réalité, mo anndi ko woni e wiide kon, si ndaaroyaama tawaama ko kaari waata hewtinoyde men ka parti, ko on ɗon. Kono jentite, ɗenngal ngal si ngal toowi hakkil sora jentite. Mi witira baa makko. Donc, windaaki hay nokku wonde makko sa woni président, si wonaa candidat parti on, ɗiɗo ɗiɗi yaada hay nokku. Ok. Konngol sakkitoro. D'abord ko weltoragol on, e ƴettugol tammo on arata amen ɗo, fii en tintiɗo. Haray miɗo weltori ɗum, mi meeɗa arde ka télévision moɗon, mais haray miɗo weltori ko nodduɗon mi ɗo, ko yewten, en memi ɗo toɓɓe buy. Haray ko mi sakkitorta ɗo ko haalugol ko woni feƴƴude ka UFDG. UFDG on koko hawta. Yo yimɓe ɓen accu sikkugol ko Alhaji Sellu jeyi ma o haloray. Ko mi inni, ko yo mi artu ka mi wonno ɗon. Si mo faala ardagol parti o, meɗen mari sariyaaji, mi rewra e majji, mi yaha. Ƴooragol ɗo inna mi yaltini kaari, mi yaltini kaari. Ɗum gasata. Mi holli ɓe non kadi congrès. Si Allah on jaɓi, waɗata mi tawaaka. Si yehi haa tawi ɓe waɗay congrès Sénégal, mi tawaaka. Mi waɗay congrès ka ɓe tawetaake. Ɗum ɗum haray no laaɓani men pos. Ɗo e no men hewtu ɗo. Nda ñande min mi wowluno mi inni ka jananiri. Ton sikkugo e humpitaaka ko wonɗon e waɗde ko maa ko wonɗon eɓɓude ko. Mi wowlanii on non. Ko forowol banaana o feranii on ɗo. Miɗo jalde ɗo, kono miɗo yurma. Sincèrement, miɗo jalde ɗo, kono ko ɓaawo ɓernde mi woni e jalirde. Ko mi woni e jalirde, ko jalawara mi woni e waɗde ɗo. Ko ɗen jaleeɗe on tawo ɗo, no moni. Kono mi jala fii wota woɓɓe goo ɓay no yiɗi yi'ugol kam. O yiitataa lan ɗo si Allah jaɓi kam woni e wullude. O yiitataa lan ɗo si Allah jaɓi kam woni arde mi monoo ndeya monande nde tawata hara mi lutti yo mi fettu tun. Si Allah jaɓi, on sonjataa lan ndeya sonjande aranere. Mi piirdataa e CNRD. Mi yiltitoo mi piirida e ɓe mi woni e piirdude ɓen. Ɗum ɗon si Allah jaɓi waɗataa. En fop en hawtay, en fop yi'en goonga on ɗo. Parce que hannde kadi goonga on, o yaltinte, o weeɓitee ɗo, on fop yi'on mo. Lutta non saloɗon no mi wiiri on non, ma jaɓon. Kono hannde kadi goɗɗum suuɗetaake. O yeetike on ɗo kon ko eɓɓuɗon ɗon, mi wowlaniino on kadi nde ñande, piiji ɗiɗi jokkondiri, ɗi tawata ça joue contre Alhaji Sellu et ça joue contre l'UFDG. Go'o, dogugol Alhaji Sellu on yalta leydi Lagine. Mi wowla la phrase telle quelle, Alhaji Sellu dogu. Jooni non, Bawuri no waɗi entrevue ɗo, mo mi faalaaka en yiltitanaade e muɗum, parce que live on o juutay. Déjà en heɓii ɗo combien de minutes? 1 heure 9 minutes. Ka journaliste jo on lanndii mo, inni mo, ah, Ɓee exilé politique ɓe ɓen, Alaji Sellu e Sidiya hino ka yaasi. Ko honɗun waɗi haɗi ɓe arata? Bawuri inni, o wi'i taw ene ɗa humpondirde e ɓe, o inni miɗo humpondirde e maɓɓe, Sellu wayri, mi yewtidii kono neeɓii seeɗa. O inni par contre Sidiya non, yeru ko o humpitii kon Sidiya hay fus alaa contre makko. Ko kanko décidi luttugol ton. Mi yeeto on ɗoo non kañun kadi, ko wonaa waɗeede e hoore Alaji Sellu. Fow nana, annda. Nii nii ɓe négociide fii hollugol jamaa on, on anndi ɗoo nii ko ɗiɗo woni ka yaasi. Hiɓe négociide no ɓe attirira Sidiya Lagine, yo Sidiya kañun artu. Parce que ɓe utilise no Sidiya tun fii maƴingol Alaji Sellu. Jooni non hiɓe hawji yo Sidiya artu, parce que si Sidiya artii ko innugol, ndaare bonna hula. Ko ɓe ɗiɗo no yaltiduno, oo ɗoo kañun arti. Bawuri noddii mo récemment, ko proche ɓe maɓɓe non, ko mi woni on e yeetaade ɗoo, ko yeetii lan. Bawuri noddii mo récemment, wi'ugol mo, pour que yo pays on évolue, gibi o noomano taw en tant que premier ministre, o contacte no ancien premier ministre ɓe ɓen fow, comme par hasard, o contactano Alaji Sellu en tant que tel, pourtant Alaji Sellu ko ancien premier ministre. Fewndo yi'uno ɗon oya photo, ka o darodi ancien premier ministre ɓe ɓen fop, parce que Allah waɗi ɓe wuuri, sikki ko Eugène tun, sikki woni haray maayi ma Eugène no wuuri. En tout cas ɗo, o contacti neeɓiraaɗe non Sidiya, o inni Sidiya yo artu. Hiɓe hatonjini e makko, yo artu, goɗɗo memataa mo, goɗɗum waɗataa goɗɗum e makko. Il se peut hay eɓe jonnita mo suudu makko ndun. Sidiya inni ɓe, o alaa artude ka woni ton, il se sent bien là-bas. Mi anndina en ɗoo non, Sidiya no mari problème cellal. Ka tawata, himo ñawndude hoore makko. Militant ɓe UFR ɓen non, ɓe yaafoo lan ko ko moni e wowlude ɗoo. Alaji Sellu non, si nangee wi'ugol ñebbe hino tewtaade pute ƴawa, moƴƴataa. Fii Sidiya hino ka yaasi, Alaji Sellu duwaa ka ɓaaroraade ɗun ɗoo, wi'a kañun kadi no ka yaasi. Parce que justement, ɓe négociide no Sidiya kañun artira, heddoo non hannde kadi on huluɗo tun. Mi sakkitoray non jooni yewtere nden kun parti wonɗo ko eɓɓaa kon e hoore Sellu. Tuma o parti concernuɓe ɗo jooni, ɓe yewtay ɗo jooni goɗɗum par rapport e maɓɓe kamɓe wonɓe ɓen ka jananiri. Ko tawata ko on tuma non mi yeetoto on. Ko honɗum wona eɓɓa e hoore Alaji Sellu par rapport e ko ɓe woni kon ka yaasi, ka ɓe jooɗii kon hiɓe habbii ka yaasi ton, wondema yo ɓe wallite, ma ɓe heɓu soutien total, ma ɓe heɓu confirmation no ɓe artira. Mi aliñii ɗo min ni tati yaltugol ngol. Décision huissier on. E o décision justice ɗo min ni ɗiɗo tati kadi hawtondere e Alaji Sellu. Crédibilité Alaji Sellu on e sur le mental jama on. Hannde kadi haray ɓe gañike sur les opinions. Guerre d'opinion on haray ɓe gañike. Lannitoɗen non ko woni e wiide ɗo kon, ko wii kon si ɓe waɗoyi nokku goo, kan kadi o waɗoya nokku goo, ko forowol banana o wii ɓe ɗon. O wiyaali ɓe si ɓe waɗoyi nokku goo, ɓe hendoto conséquence ji e hoore maɓɓe. Ɓe considéray ɗo jooni kamɓe si ɓe waɗoyi congrès on ton, ah, meɗen heɗi mo haa waɗoya ɗon non, meɗen heɗi mo kan kadi ko waɗoyta ɗon. Ministère de l'administration et territoire on ko habbi ko haa waɗoyon on congrès mo eɓɓuɗon wi'ugol on waɗoyay mo ka étranger. Fii yo ɓe wi'u ɗum ɗon hannde kadi ko nul et de non effet, ɓe sanctionna parti on, ɓe imposa ya congrès goo waɗoya mo tawata kamɓe tigi ɓe aroya ɓe tawoye. Parce que hino tawa sariyaaji kesi ɗi ɓe waɗi ɗin gibi Mori Konde, wi'ugol ngol ɓe imminay représentant jo maɓɓe, yo ar tawe congrès on, o yi'a wondema le congrès s'est déroulé en bonne et due forme. Puisque non ko Lagine congrès on duwa waɗude na Sénégal, on waɗay on congrès moɗon virtuel, waɗon mo ton, inno on installé Alaji Sellu, ɓe acca haa gayno. Addon déplose on, ɓe rejeta kon ko waɗɗon ɗon, ɓe imposa e waɗe. Jooni non ɓay Alaji Sellu kañum ɓay artaali, inne candidat ɓen fof doivent être présents sur le terrain physiquement. Ko ɗon non o raɗoto Alaji Sellu ko heddinoo kon. Ɗo o faaminani on wondema so o waɗi kanko menace makko on ko goɗɗum ngo, ko forowol banana o waɗani on ɗon. Fii yon ƴettu risque on innon, ok, puisque ko ɗum ɗon tun o eɓɓi, men waɗay goɗɗum ngo. Je vous ai dit ici, on fop on nani, onon jooɗiiɓe ɗo ɓen fof, stratégie mo woni e waɗude on hoore moɗon pour que yo parti on commettre erreur on, o waawa non hannde kadi heɓude plus de légitimité présentagol parti on. Je l'ai dit et je ne dis plus rien. Haray mo kala ardi haqqil, waɗa doy, men rewa sariyaaji ɗin, men ndaara ko honno yaarete. Si militanɓe ɓen, wooteeɓe ɓen, majorité on innoyi wonaa min, ko kanko ardoto parti o. Si ɓe non ɓe innoyi wonaa kanko, ko min ardoto parti o. Ɗum haray alaa ko waawi ɗum. Donc haray ko watta ngo ila e ɗum, hara kadi anndita ko fii démocratie waɗa haaleede. A waawataa lanndaade leydi maa ndin démocratie, hara an a yiɗaa démocratie ka fedde ka wonɗaa ɗon. Ɗon haray ɗiɗo piiji no luttondiri seeɗa, haray ko ɗum mi marɗo ko mi holla ɗo. Mi weltanike on moƴƴa, mi weltanike auditeur ɓe moɓɓe. Voilà. Mi weltanike on moƴƴa, mi weɗitanike auditeur ɓe mooɗon ɓe. Awa. E ɗum ɗo waɗi hinaa haa hewta mi juutina yewtere nden par rapport e kon ko mi avisunoo on ɗon. Annditen, audio mi heɗintinii mo en naanen ɗaa mo 6 minutes et quelques. Mi wowluno non e nder on audio ɗo mi inni, habbagol ɗo haa 24 mois ji ɗin lanna ka wonɗon e menasude ɗo, wi'a meɗen habbii ɓe. Ñande hewti ɗo décembre o ɓe ronki ɗum annoyaade, ko nden ñande ɓe yiyata ko mi woni e waɗde kon. Jentitee ɗo non ko o wowli kon kadi. O accaali, ɓe accaali ko e ngal ɗo a hewtoy décembre. Ɓe accaali, parce que kamɓe, ɓe yii signeji goɗɗi goo. Ko mi woni on non wowlande ɗo kon. Jentitee si mi yeeto on non ko ɗum waɗi si nden ñande mi wowli kon ko mi wowli ɗon kon. Jentitee. Miɗo faalaa arde toon ma ka laamu ɗo. Hiɗon ƴettunoo laamu on, heɓini duuɓi heewɗi, kono hiɗon jonnunoo date wonde maintenant décembre ka lannata ɗo, haray on waaway organisugol élection ji ɗin, jonni ton duwaa ɗo ƴettude laamu ngun. Yalti haa jooni CNRD no e battane konngol maɓɓe? Non, ko mi ƴettani ka konngol. Ko mi wi'i, ko mi waɗi sariya on. Ka article, ka hoore ka, e on sariya mo mi waɗi ɗon, ka article 77. Min inni ko menen e force vive jooɗoto haalda, ko honno piiji ɗi woni yaarde. Kamɓe ɓe si ɓe inni ɓe haaldata, ɓe landu ɓe hay fus, parce que mo haaldida ta ƴante. Mo a haaldida wata ƴante. Retene moƴƴa kun parti un ɗo. Ko kamɓe wi'i ka charte, article 77, la durée de la transition sera fixée en commun accord entre le CNRD et la société civile. Ɓe immi ɓe yehi, ɓe fixoy ko ɓe fixata kon e hoore société civile on ɓannanooka. Normalement, ko CNT on nu duwanoo waɗude ɗum ɗon, parce que no innanoo ko CNT on wonnoo ko représenté on société civile. D'après maɓɓe, kamɓe ka yewtugol maɓɓe. Alors que non, ko colloque duwanoo waɗeede, ko ko waɗanoo ɗin consultation ji waɗanoo ɗin fof mois de septembre ɗon, ɓe ƴetta compte e kon ko mémorandum ji ɓe jonnanoo ko ɗin ɗon duwanoo waɗeede. Ɓe déplaci débat on, ɓe naɓi mo ka assemblée maɓɓe monocolore, mo ɓe inni CNT. Kamɓe e Dansa Kourouma, ɓe yewti ko ɓee ɗoo définisi wondema kamɓe ɓe ƴetti pour les 5 ans. Sina am faayu ka ko 4 ans ji ɗin ɓe waɗunoo. En tout cas, ɗo durée juutuɗo. Ɓe yewtidi e CEDEAO on, ka tawata à l'abri des regards, goɗɗo tawaaka, ko kamɓe kadi woni jaɓaano goɗɗo ara tawee ɓe ɗon. Kono en nanii hannde ɗo narratif on, en nanii rhétorique mo ɓe woni e yaltinde on, wondema ko a yewtidaali e goɗɗo, a lannditotaako mo. Jentitee ɗo no moƴƴa, ko honɗum o hikkoyta ɗon? Non, menen e CEDEAO meɗen faamodiri, parce que CEDEAO yeddaa men hay fus. Menen e CEDEAO meɗen faamodiri. CEDEAO yeddaa men hay nokku. Jentitee moƴƴa kun parti un ɗo, hein. Mi wowlaniino en e saa'i min ni CEDEAO accidii en e hoore meɗen. Ko ɓe accidirno non e hoore meɗen, ɓe yi'i en deƴƴi, wayi wasi en jaɓi ko CNRD woni e waɗde kon fof. Ɓe décidi ko e hoore meɗen dongal ngal woni. Si en jaɓii ɓe tawɓe ɗo, na ɓe légal, na ɓe légitime. Situation fus justifié yo ɓe wonu e hoore meɗen. Kamɓe kadi, qui sont-ils fii yo ɓe ar ɓe ƴakkana jonñiiɗe? O ari ɗo non o confirmi ko monno e wiide balɗe no feƴƴi ɗo min ni. Si en hoololii communauté internationale, haray en yurmi. En waɗay Sénégal ko waɗi kon. Au contraire, hollen communauté internationale on ko enen woni e décidude. Ko ɗum Niger waɗi, ko ɗum Burkina waɗi, ko ɗum Mali waɗi. Communauté internationale on ɓe futtike arande Niger, ɓe attaque ɓe. Ɓe tawi population on darike, wallitike ɓe kamɓe, ɓe wonɓe ɓen ka yoora paɗen. Ɓe tawi alaa ko ɓe waawi waɗugol. Ɓe yiltiti contingent maɓɓe mo tawno on, hari ɓe ari ɓe mobilisi ɓe. Ɓe ya Nigeria, ɓe ya Sénégal, ɓe ya Côte d'Ivoire. En nanii ko Alassane Dramane Ouattara wowlunoo kon jonni consigne ji fii on troupe immotooɗo yahoya waɗoya assaut. Kono ɓe jooɗii ɓe ndaari ɓe tawi ko men CEDEAO du peuple, na men CEDEAO du président. Si on peuple inni on arataa ka amen ɗo, men waawataa yaade men waɗoya ingérence affaire leydi, men waawataa arde kadi men waɗa kon ko innetee invasion, alors que fewndo ɗo ko ɗum men woni attaquirde Russie. Wi'ugol Russie ari tawi état souverain attaquii ɓe. Faame moƴƴa kun parti on ko moni on e wowlande ɗo. Ko wowli ɗo kon, mine de rien, O yaltinanii en goonga on kun tawata miɗo yeetaade on ɗun, il y a quelques semaines, il y a quelques mois. Mo tawata kanko tigi o ari o anndini en ɗoo, si ko CEDEAO habborɗon, menen e CEDEAO men faamotiri. Menen e CEDEAO himeɗen e woota. En faamotiri ɗun ɗon. Voilà. Jentitee non. O yii CEDEAO ko holliti kon débat. Kamɓe ɓe weltori golle ko gouvernement woni waɗde ko. Ɓe yeddaali men hayno ko. Jooni ko menen e CEDEAO haaldi. Menen men luttondira. O tawano ka haaldigal kon no maafi. Jooni non Guinéen ɓe luttuɓe ɓen, hay ɗum ko fii politicien ɓe fof no yewtude. Exactement. Guinéen ɓe luttuɓe ɓen, Guinéen ɓe politicien ɓen haray ɓe tuti noppi wonde manna, no gasa fin décembre ɗo ɗen, 2024, haray no hasii ka élection ji organisé. Ko ɗum woni ko men lanndi, est-ce que ɗum no waawa laataade? Non, Guinéen ɓe ɓen ko faala, ko laawi. Jentitee dey, mi yewtay hannde ɗoo fii soferɓe ɓe, mi fuɗɗoo ko janngo mi ɓurata développude. Doole ɗe ɓe wona waɗeede, njaggu ngu ɓe wona e waɗeede, ɗun ɗon fow janngo ko fii soferɓe ɓen tun yewteten. Kono c'est important yen fuɗɗoro hannde ɗoo. Ko ko Zagalo wowli ɗoo no metti goy, no mettinande goy. Kono ɓenndinee moƴƴa hakkil. Ko ko o wowli ɗoo. Si tawi goonga alaa nder tun, ko honɗun non o wowli? Jentitee, mi fuɗɗitoo kun parti un ɗoo seeɗa ɓaawo. Oya wi'i, ko ko haldiɗuɗon kon e CEDEAO, wondema ɗun ɗon hino engagé on onon e CEDEAO. Alaji Maare Laa wi'i, hii, jooni non menen non population on. Menen ko honɗun engagement ƴettanɗon men? Jentitee ko woni e wi'ude kon. No hasii ka élection ji organisé, ko ɗum woni ko men lanndi, est-ce que ɗum waawa laataade? Non, Guinéen ɓe ɓen ko faala, ko laawi, lapitaaneeji, lekkolji. On faami, ɓuttu. Ko ɗum Guinéen ɓe faala. Wonaa fii élection Guinéen ɓe woni haalude. Mo lanndiɗaa Guinée o ko intama e laawol alaa ɗo, kuuran alaa ɗo, ndiyan no manki, lapitaani on tiima. Donc haray jamaaji ɗin si lanndaama no woodi ko habbori gouvernement ngara naa fii élection. Parce que wonaa élection addata ɓantal leydi. Voilà. Waɗen ɗo pause. Gibi fuɗɗiɗen e waɗaali pause. Jentee lan moƴƴa ko moni e wolde ɗon kon, jentorol lan hakkil. Ko wowli kon en yiɗaali goy. Ko wowli kon no metti goy. Wowluɗo on kadi en yiɗaa mo. Min on ɗo mi yiɗaa mo. Mais mi yiɗi ko wowli ɗo kon. Parce que o inni Guinéen ko woni e lanndaade, ko laawi, lekkol, laptaane, e kuuran, e ndiyan. Hakkunde mon e Alla fewndo postiji wonɗi e waɗde ɗin. Yimɓe ɓen naa ko woni e wullitaade ko laawi, insécurité e ɗuma. Ko hombo waɗi fewndo ɗo ni priorité e makko? Lannditagol ngol, départ CNRD et retour à l'ordre constitutionnel. Hakkunde mon e Alla, onon wonɓe e ndaarde lan ɗo. Ko société civile hombo, hara naa société civile, c'est-à-dire tellement vil, hara naa ɓen ɗo mi woni e yewde fii mum. Société civile on, civilisé, représentuɓe civil ɓe ɓen. Ko hombo hannde ɗo woni e wiide, exige retour à l'ordre constitutionnel, respect chronogramme on, et le départ pur et simple des militaires. Ko hombo woni e waɗde ɗum ɗo ni enen, wonɓe ɗo ɓen? Ƴettee lan. C'est-à-dire, hino mettude on koy ko mi woni e waɗde ɗo kon, maa ko wowli ɗo kon. Kono billadi nafsi biyadihi. Nde yawre nde wonɗen heɓude ɗo fof, ko enen woni sombo mayre. Parce que ko wonɓe e waɗde publication ji wowlugol rewɓe ka ɓorti, élection Miss ji, e ɗuma honno, oɗo artiste jo wii ɗum ɗo, oɗo waɗi ɗum ɗo. Ko sifa ɗin classe ji, ko sifa ɗin buzz ji wonɗen e ɗumannaade. Gooto alaa wolde ko woni essentiel. Yeetee lan ko leader politique jo hombo fewndo ni, à part Aliou Ba wonɗo exprimade. Yeetee lan fewndo ka wonɗen ɗo ni. Alaji Sellu, puisque ko on ɗon woni haray innetee ɗon miɗo yawi, parce que ko non wonɗon ƴettirde. Alors que ko président démocratiquement élu 2020 on woni mo kanko. Donc ko ɗum waɗi si mi yewta fii makko. Alaji Sellu, nde wayruɗon nande Alaji Sellu no yewta, nde yewtere nde tawata ko nde ɗo giƴƴata goɗɗo. Ka Alaji Sellu huru nangeede ka woni Sénégal ɗon. Yeetee lan, ko ɗum UFDG woni e waɗde communication tigi tigi, inneteeɗo o communication ɗo, ko ɗo findinta ɓerɗe, wulnata ɓernde militant ɓe. Yeetee lan. Hakkunde mon e Alla, à part ko on ɗon arde ɗo, mi ara mi sonka e mooɗon ɗo, mi wola ko mon e waɗde ɗo ko, ko hombo woni e on ɗo ni arangude fuulji? À part FRAPP on fewndo ɗo ni. Ko homɓe yi'uɗon ɗo ni société civile, wonɓe e anndintinde en yontere kala, wondema ɓee ɗo c'est des putschistes, c'est des gens qui doivent partir. Min dori e ndaare ɗo live ɗi mi woni e waɗde ɗo, parce que ɗo yawitii koye live o ɗo. Mamadi hari no ɗonɗa, no ɗoma, hino pawnga immagol ara France. Kono sabu pression mo waɗɗen on ɗo. Annditen non, Jeux Olympiques, c'est une compétition apolitique. C'est-à-dire que Poutine tigi no wawno arde hewta o Jeux Olympiques ɗo, o hewta ɓe jaɓɓoo mo. O hewta, o ara, o représenta leydi makko ndin. Parce que ko non ɓe waɗiri, ko ɓe wi'i gibi waɗa, gibi Olympe, Rome, gibi fuɗɗa, ko wi'a arɗo woo ton ko yo werne. Seedee mun, fewndo ɗoo ni Palestine, malgré que ɓe gere, ɓe ari ɓe représenti Palestine. Israël, malgré ko wi'a kon hiɓe aña fewndo ɗoo, sabu ko ɓe woni e waɗde kon, ɓe ari ɓe Corée, Pyongyang, Kim oya kan honno, Kim Jong-un, e ko wi'a kon fop hino aña. O ari, état makko on, nation makko on ari. Russie, fii kala innaama e ɓe sanctionna e compétition ji goo. Ɓe bike ɓe ari o compétition ɗo. Mamadi ɗon tanƴini non, si na pression mo waɗɗen on ɗo, kanko tigi o immotona ko wara. Bawuri fii immagol ara ɗo. Mi anndaa ko tournure ji jelu o waɗi, négociation ji jelu o waɗi, coup de fil ji jelu o waɗi, fii anndugol ko honno o habbora, so arii kañum kadi ko honɗum habbii mo. Ko eji dogo e wonɗon e yiide no immi ari hewti ɗo. Ko waɗuɗo kadi des pieds et des mains waawi wonde fewndo ni no yaade e ɗi chaîne ji ɗo wowla ko woni e wowlude ɗo kon. Donc ko huluɓe ejuɓe haa hatti wonɗon e yiide ɗo no ara e ɗi chaîne ji ɗo yewta pour revenir e ko wi'uɗen kon question ji ɗin ko honɗum ɓe woni e waɗude. Jooni non e hino ɗo narratif mo ɓe woni e waɗde on, mo kala jonnaama mission ministre ɓe ɓen. Lagine e yii conférence de presse mo o waɗi on kanko Zagalo. En passant taw, ka nder toujours pause on. Mi wowlay ɗo ko welata on. Kono mi faala yon nanu, jaɓon kadi. Il est plus facile en ce moment pour Alpha Condé de revenir au pouvoir que pour Cellou Dalein d'être candidat aux prochaines élections. Je répète encore une fois. Alpha Condé est plus proche de la présidence en tant que président de la République, et qui d'ailleurs va revenir, que Cellou d'être ne serait-ce que candidat pour les prochaines élections. Je vous le dis et je le réitère encore une fois, ça ne va pas plaire à certains. Je le dis pour que le CNRD l'entende, pour que toute la Guinée l'entende. Les militants de l'UFDG, les militants du RPG, les militants de l'UFR. Bref, les Guinéens et la communauté internationale. Aujourd'hui, celui qui est en train d'œuvrer pour revenir au pouvoir, c'est Alpha Condé. Il travaille et il est très bien avancé là-dessus. Que vous les aimez ou pas. Qu'est-ce qui retarde son retour ? C'est parce qu'il y a des lobbies qui ne veulent pas que ce soit lui qui revienne. Ils s'attendaient à ce que ce soit l'un des leaders politiques qu'ils estiment que si ceux-là viennent, leurs intérêts pourraient être protégés. Je le dis ici pour que vous compreniez que Alpha, on l'empêche de revenir au pouvoir parce que tout simplement, il a voulu casser la France-Afrique. C'est ça, en fait, l'origine du coup d'État contre lui. Sinon, la France ne peut pas faire du deux poids, deux mesures. Le livre Macron et le Sahel le dit éloquemment que le fait que la France ait cautionné le troisième mandat en Côte d'Ivoire et que de la même façon, au même moment qu'ils disent qu'ils n'étaient pas d'accord avec Alpha Condé, montre qu'en réalité que c'était une question d'intérêt. Ce n'est pas une question de démocratie, ce n'est pas une question de droits de l'homme, ce n'est pas une question de valeurs républicaines. Ce n'est pas ça. C'est une question d'intérêt. Alpha Condé, pour avoir pris des distances d'avec la France, alors qu'il est citoyen français, et pour avoir fait des pas vers la Russie, vers la Chine, vers l'Inde, constituait une menace pour certains intérêts. Voilà pourquoi le coup d'État a été facilité et soutenu dans certains cas contre lui. Et aujourd'hui, ils savent très bien qu'au sein de l'armée, il est très bien adulé. Au sein de l'armée, il a des soutiens. Voilà ce qui explique toutes ces arrestations. Et récemment encore, j'ai eu quelques échos que l'une des raisons pour lesquelles un émissaire guinéen était du côté de la Turquie, c'était pour aller supposément montrer que Feu Sadiba avait eu des échanges avec Alpha Condé et que celui-ci avait eu des intentions et des velléités avec Sadiba. Et c'est la même chose d'ailleurs qu'on est en train de dire sur les Foniké Menguè. Foniké Menguè et Billo Bah sont tenus dans un lieu secret parce qu'ils estiment qu'il y avait une collusion entre Foniké Menguè, donc le FNDC, lui Sadiba et Alpha Condé. Voilà ce qu'ils sont en train de fomenter en ce moment. Et ils sont soutenus par des puissances étrangères, en l'occurrence la politique étrangère française, des gendarmes français et des militaires français. Ça, il faut que l'opinion sache cela. Et le moment est venu de tirer la sonnette d'alarme et dire stop à la politique étrangère française. On ne peut pas du tout dire que les putschistes du Mali, du Niger et du Bénin, du Burkina Faso sont à combattre et en même temps être de mèche avec les putschistes de la Guinée. Cela doit s'arrêter maintenant. Ça doit s'arrêter. Monsieur Macron et la nation française ne doivent pas du tout être complices de ce vacarme, de ce carnage qui est en train de se passer en Guinée. Depuis que ces activistes de la société civile ont été arrêtés, aucun mot de la part des autorités officielles françaises. Vivement l'arrivée d'un certain Jean-Luc Mélenchon, et heureusement qu'il a été là pour ne serait-ce que dénoncer. Monsieur Macron, vous devez comprendre que ce qui vous est arrivé lors de ces élections européennes n'est que la conséquence de ce laxisme de la part de la politique étrangère française. Cette politique étrangère française qui est en train de défendre des intérêts. Parlant justement d'intérêts. Ce qui s'est passé au Sénégal ne sera à rien comparé à ce que nous allons enclencher dans les jours à venir en Guinée. D'abord, ça va commencer par ce mouvement de débrayage de la part de ces camionneurs qui n'en peuvent plus parce que c'est vous qui êtes en train de soutenir vos légionnaires, vous êtes en train de soutenir vos sujets français. Ousmane Gawal, Bah Oury, et j'en passe sans parler de ce légionnaire français que vous êtes en train de soutenir, feront que vous allez perdre le terrain guinéen. Je le dis ici et je le dis solennellement. Vous connaissez qu'aujourd'hui, les caisses françaises, la dette est montée crescendo et le déficit est en train de se creuser de manière exponentielle. Vous comptez sur ces collaborations africaines, sur ces contrats africains. Et vous êtes en train de le faire de la manière la plus mauvaise. C'est-à-dire que, parlons de contrat, parlons d'argent, parlons d'affaires, peu importe si celui avec qui on a signé le contrat, il est mal élu, s'il est légitime, s'il ne l'est pas. Cela doit s'arrêter. Shell, Total et Canal+, tous les intérêts français, y compris cette signature de ce contrat que vous avez récemment signé sous Rio Tinto, nous allons boycotter tous les intérêts français. Nous irons même au-delà de les boycotter, nous pourrons faire ce que le Sénégal a fait pour vous contraindre à revenir sur la raison. Vous ne pouvez pas du tout, et je le dis encore une fois, je le répète, vous ne pouvez pas du tout dire que vous êtes en train de défendre la démocratie en France et que vous soyez de mèche avec cette junte putschiste qui est en train de faire aujourd'hui des exécutions extrajudiciaires et des arrestations extrajudiciaires. Ça ne peut pas du tout marcher. Et c'est le moment de dire stop à cela. Les gendarmes qui sont en train de former ces gendarmes aujourd'hui accusés de venir faire ces arrestations nocturnes sans mandat, c'est vous qui les avez formés. Cette collaboration entre la gendarmerie française et Bala Samora, et le moment est venu pour que cela soit dénoncé. Pourquoi vous ne faites pas comme les États-Unis ? Pourquoi vous ne faites pas comme l'Allemagne ? Pourquoi vous ne faites pas comme d'autres pays qui ont préféré ne serait-ce que prendre leur distance ? Donc aujourd'hui, la seule source de revenus que vous avez en Afrique, c'est le Cameroun, c'est la Guinée, c'est le Gabon. Curieusement, c'est des pays aujourd'hui qui ont des difficultés. Regardez cette momie camerounaise, et que les Camerounais m'en excusent, qui est allée à ces Jeux Olympiques sur une trottinette, parce qu'elle n'est même pas capable même d'articuler. Et le Cameroun est là en train de nous fournir ces faux panafricains qui sont en train de nous faire croire que la démocratie va mal ailleurs et qu'elle va très bien au Cameroun. Combien de décennies Paul Biya est sur la tête du Cameroun ? Combien d'années ? Aucun mot là-dessus, vous ne parlez de ça, absolument pas. Parce que vos intérêts sont en train d'être protégés du côté du Cameroun. Nous n'allons pas demander aux Camerounais qu'est-ce qu'ils doivent faire. Nous n'allons pas leur dire ce qu'ils doivent faire. C'est leur affaire s'ils estiment qu'ils peuvent s'accommoder avec une momie comme Paul Biya et que les Camerounais m'en excusent. Si cela ne vous dérange pas, Alors que la France sache que cela est un mauvais signal, c'est un message très négatif que vous êtes en train de renvoyer. Mamadi Doumbouya n'est ni légal, ni légitime, encore moins. C'est le seul qui a fait un coup d'État au cours des dernières décennies où il y a eu effusion de sang. Ça ne vous a pas dérangé de recevoir un représentant de cet État sanguinaire, même si ne fût-il un civil ? Ça ne vous a pas gêné, monsieur Macron, de vous arrêter avec un Bah Oury, qui était un défenseur des droits de l'homme et qui aujourd'hui se tait pendant qu'on est en train de fermer des radios, pendant qu'on est en train d'arrêter des activistes, des lanceurs d'alerte. C'est le comble de l'hypocrisie, si vous me permettez du terme, que cette politique étrangère française est en train de faire. Mais c'est pas vous. C'est nous, civils, parce que si nous avions fait comme le Mali, comme le Burkina, comme le Niger, il y a longtemps que vous auriez quitté ces territoires. Mais c'est parce qu'on estime que des Guinéens, des Africains se trouvent en Europe, plus particulièrement en France, et que dans la plupart des cas, ils sont très bien accueillis. Voilà pourquoi nous ne voulons pas agir comme certains l'ont fait. Nous voulons vous faire comprendre qu'à l'image du Sénégal, partout où vous avez des investissements, ces investissements seront menacés parce que vous êtes en train de menacer la quiétude, vous êtes en train de menacer la sécurité des citoyens sur lesquels vous êtes en train de faire des bénéfices. Sachez-le très bien que ce que vous êtes en train de cautionner aujourd'hui se retournera contre vous et nous allons vous contraindre à revenir à la raison en acceptant de choisir un camp. Ne pas prendre position face à l'injustice, c'est déjà prendre position contre la justice. Vous êtes en train de le faire. Vous êtes à la fin de vos mandats. Vous savez très bien que vos jours sont comptés à la présidence. Mais ce que vous ferez comme politique va nous suivre au cours des prochaines décennies. Sékou Touré a agi ainsi. Vous êtes en train de voir ce retour des démons sous vos yeux sans que vous agissiez. Ces militaires aujourd'hui qui kidnappent, c'est vous qui les avez formés à ces pratiques. Ce légionnaire aujourd'hui à la tête de la Guinée, c'est vous qui l'avez formé. Vous avez triplement la responsabilité envers la Guinée. Un d'abord, sa femme est gendarme française, lui, militaire, ancien légionnaire français, et ceux qui sont en train de nous donner du fil à retordre sont des gens que vous avez hébergés en France. Certains d'entre eux, vous les avez même donné l'immunité parlementaire. Je parle d'Ousmane Gawal Diallo. À cause de cette aide que vous leur avez apportée, vous êtes en train de continuer à cautionner cette barbarie sur le peuple de Guinée. Et vous êtes là à crier que des gens sont en train de venir inonder le pays et les pays européens. Parce que vous êtes en train de cautionner l'insécurité dans les pays de ces personnes-là, ces migrants qui prennent le désert malgré le risque, qui prennent la mer malgré le risque et qui finalement s'échouent sur vos côtes et vous êtes là à vous plaindre et dire que vos citoyens vivent très mal alors que c'est vous qui entraînez ces départs massifs. Jusqu'à quand les Français comprendront que si la paix était en Guinée, en Afrique en général, ces Africains n'allaient pas quitter leur terre paisible, où il n'y a pas de pollution, où il y a la vie, où vous d'ailleurs vous partez pour faire vos vacances en Afrique ? Pourquoi ? Vous pensez que cette pollution, l'Africain l'aurait aimée ? Vous pensez que ces ségrégations, manque de logement, cette solitude, vous pensez que l'Africain aurait aimé cela ? Non. L'Africain vivait mieux en Afrique. Il vivait mieux dans ses hameaux. Il vivait mieux sous ses arbres à palabres. C'est lorsque vous êtes venu, vous avez pris les richesses du pays, vous êtes venu piller ces richesses, vous êtes venu casser l'organisation sociale, vous êtes venu en un mot foutre le bordel dans ces pays africains, que ceux qui sont là étaient obligés de sortir, comme une sorte de battu. Vous êtes venus, vous avez mis le feu dans la forêt et vous êtes en train d'attendre le premier animal, le gibier qui sort, vous l'abattez. C'est ce que vous êtes en train de faire. Pendant ce temps, il y a cette montée de l'extrême droite qui est en train d'utiliser ces départs massifs, ces arrivées massives, cette inondation, cette horde de personnes qui débarquent sur les côtes européennes pour dire que ce sont ces Africains-là qui compliquent la situation, alors que c'est vous qui compliquez la situation à vos citoyens. C'est simple. Faites en sorte de vous démettre de ces ingérences dans ces pays africains et vous allez voir, les Africains vont rentrer chez eux. Allez sur les statistiques. Regardez le nombre de départs entre le 7 septembre et le mois de décembre. La France, regardez combien de Guinéens étaient rentrés en Guinée dans l'espoir que désormais il y a le retour à l'ordre constitutionnel ou bien il y a le retour de la justice. Vous allez finalement revenir vers nous pour comprendre que si ça va en Afrique, vous n'allez pas avoir cette population massive, cette invasion que vous dites en Europe. Et c'est valable pour l'Italie, c'est valable pour l'Allemagne, c'est valable pour la Belgique. Tous ces immigrants et ces demandeurs d'asile sont en train de venir demander ça parce que ça ne va pas chez eux. Sinon, there is no better place like home. There is no place like home. Non. Il n'y a pas cet endroit mieux et plus idéal que d'être chez soi. Conditions climatiques. En Afrique, il fait pas si froid de telle sorte que vous ne pouvez pas dormir dehors. Non. Qu'il fasse chaud, qu'il fasse froid, l'Africain est toujours capable de dormir sous la belle étoile. Est-ce que cela est possible en Europe? Est-ce que cela est possible en Amérique du Nord? Est-ce que cela est possible dans ces pays civilisés, ces pays occidentaux? Non. En Afrique, il n'y a pas ce sans-abri. Tout le monde est capable d'avoir un chez-soi ou bien capable d'avoir un abri, ne serait-ce que de manière précaire. Mais il y a toujours un lieu. Même les fous sont gardés dans les familles. Pour vous dire, les vieux, les personnes âgées, les personnes de troisième génération sont toujours gardées en famille. Il n'y a pas de centre d'asile pour ces personnes-là. Il n'y a pas de personnes, de pensionnat de retraités pour ces personnes-là. Pourquoi? Parce que l'Afrique, c'est cette solidarité, c'est cette capacité de vivre avec le peu. Tout cela, c'est pour vous dire quoi? Le moment est venu pour vous de choisir un camp. Jusqu'ici, vous êtes en train de choisir le camp du fort, parce qu'il a les armes. Jusqu'ici, vous êtes en train de choisir le côté lucratif, l'argent. Jusqu'ici, vous êtes en train de choisir vos propres intérêts, mais pas la vérité. Et le réveil, l'heure de la vérité a sonné pour que finalement que les gens comprennent que cette complicité française doit être dénoncée, combattue, et c'est le moment. Désormais, nous demandons le départ du CNRD. Le CNRD doit partir désormais parce que ce qu'ils sont en train de faire trop, c'est trop. C'est une insulte à l'endroit de la population. Ce que Ousmane Gawal est en train de dire là, c'est une insulte. Et il est allé, il a tenu ce genre de propos en France. La symbolique, elle n'est pas du tout hasardeuse, elle n'est pas du tout négligeable. Ce que sont en train de dire sur les médias français, RFI, France 24 et TV5 est déjà symptomatique de cet appui tacite que vous êtes en train de leur faire. Pourquoi ils n'ont pas fait ça lors d'un conseil de ministres en Guinée? Pourquoi ils n'ont pas dit ça lors d'une activité africaine? Ils attendent d'être en France parce qu'ils sont en train de négocier présentement votre appui, votre soutien, votre quitus pour lancer cette déclaration de guerre à l'endroit de la population, à l'endroit du peuple de Guinée. Ça ne marchera pas. Écrivez tous dans les commentaires le départ pur et simple du CNRD. En voulant trop gagner, on risque de perdre. Le chronogramme, la durée de transition était pour 24 mois qui allait se terminer au mois de décembre le 31. Désormais, avec ce glissement de calendrier que le CNRD veut nous faire, le moment est venu pour que le peuple de Guinée se mobilise comme un seul homme pour demander le départ du CNRD. C'est sans violence que vous allez le faire. Vous allez vous attaquer en premier lieu en boycottant toutes les activités de la France. TV5, France 24, RFI sont des médias que nous estimons, ils sont en train de donner la parole à ceux qui sont en train de bafouer l'intégrité du pays et les droits de l'homme en Guinée. Canal Plus, c'est un média qui a d'abord participé au musellement de la presse en acceptant le retrait de leur chaîne et de leur bouquet. Ces médias aujourd'hui qui ne sont pas du tout aujourd'hui autorisés en Guinée. Et ils l'ont réitéré lors d'une conférence de presse pour dire que c'est l'État qui avait donné l'agrément, l'État l'a retiré. Alors que la légitimité, c'est le peuple. Et ce peuple-là trouve que trop, c'est trop. Ces putschistes ne peuvent pas du tout venir retirer des agréments obtenus en bonne et due forme, tout simplement parce qu'ils ont un agenda. Désormais, vous qui êtes en train de suivre ici, boycottez tous Canal Plus. Allez vous désabonner de Canal Plus, allez résilier vos contrats avec Canal Plus. Je le dis, nous sommes le 27, 28 pour ceux qui sont en Europe. À partir d'aujourd'hui, dimanche, tous vous devez vous désabonner de Canal Plus. Ça va être le premier à subir les foudres, les conséquences de cette politique nauséabonde et bicéphaliste de la part de la France. Les intérêts français doivent désormais subir la conséquence de ce qu'ils sont en train de faire. Je le dis encore une fois. Tout ce qui est intérêt français en Guinée doit désormais subir les conséquences de ce qu'ils sont en train de cautionner. Ça suivra après Total, ça suivra tous les autres, nous allons en train de recenser. Partout ils ont des magasins, partout ils ont des boutiques, partout ils ont des centres de commerce, partout ils ont des contrats avec l'État signés au moment de ce CNRD-là, tout soutien qu'ils apporteront, ça va être à leur risque et péril. Le départ du CNRD est acté à partir d'aujourd'hui. 28 juillet 2024, le chronogramme, le clock est parti aujourd'hui, le compte à rebours commence. Le CNRD ne fera même plus jusqu'au décembre 2024, ils vont partir bientôt, purement et simplement. Je vais vous faire écouter la continuité de ce qu'il a dit. Mi arta e pulal. Jentitee moƴƴa ko ko wowli ɗoo kon. 2 heures ji ɗin ɗi sotike. Jentitee ko woni e wowlude ɗoo kon moƴƴa. Yi'on non ko ɓe eɓɓi kon e ko mi wowlanno on kon ɗee balɗe ɗoo. Ɗum mi hollino ɗum, ɗum kadi aduna fof no anndi. So ndaari ɗi leyɗe, ɗe leyɗe men ɗo fof, ɗi duuɓi 30 e goɗɗum ko feƴƴi ɗo, ɗi duuɓi ɗo feƴƴuɗi ɗo, ɗe balɗe. Pays fanɗuɗo Afrique ɗo ka élection waɗaani. Ɗum ɓanti Afrique. Ɗum nawri leyɗe ɗe yeeso. Oui, mais jon président on, Jentitee non goɗɗo mo tawata immunité parlementaire waɗanaama mo fewndo wonno ka kaso. Sokiraaɗo parce que mo lanndi yo élection présidentielle waɗe. On élection présidentielle waɗi, président jo parti makko on gañi. Sabu ɗum ɗon ɓe ƴetti ɓe naɓi ɓe kaso. Ko on woni en e yeetaade hannde ɗo wondema élection développaali leydi. Ndin leydi non ka o dari o waɗi o vidéo ɗo. Élection ji no lanndi waɗugol e ndin leydi ɗon ka tawata leydi ndin ndi darino, sabu ko tawata kon élection waɗaali e mayri. Ni ni premier ministre jo hino ɗaɓɓeede on ardotooɗo leydi ndin ɗon. Mo waawi suusude fewtugol ɗum ɗo yeetagol Macron wondema élection waawaa développude leydi. Si tawno ko eliijo ma ministre jo leydi tawndi ko ndi marnoo ndi sariya, kanko Zagalo mo suusi fewtugol citoyen ɓe français ɓen ina élection ji développaali leydi. C'est-à-dire, yawre hiɗen heɓude ɗo, ko enen woni e ɗaɓɓude nde yawre goy. Wallahi, hiɗen holleede ɗo poyre needi, ko enen woni e waɗude. Goɗɗo mo tawata ko élection ji, o immi o ardiri politique, on fewta jama on inna ina élection woni e waɗde e leydi, na ɗum ɗon développata leydi. Jentite. Monsieur le ministre, yimɓe inna jooni fii gollondirgol e leydi, ko fof hara gouvernement leydi ndin ko fotanaande. Non, ɓen ɗon, menen wonaa ɗum ɓe woni ɓe haalande de. Ko leydi kam, ɓe no gollude e leydi ka élection. On nanii ka, on nanii wonaa ɗum ɓe woni ɓe haalande de. C'est-à-dire que ɓe arii ɓe yiidi wo kamɓe e Macron en. Ko ɗum woni e wowlude ɗo. Fii non hannde kadi non yo Macron en hannde kadi annduɓe ɓe woni e welnude ɓen ko woni e wowlude hoore maɓɓe. C'est-à-dire ko ma senndindiren guɓe e conndi. O wi'i communauté internationale, ko ɗum woni CEDEAO, France welnuɓe ɓe ɓen ɗon, na ɗum wi'i ɓe, wi'aali ɓe wondema ko yo retour à l'ordre constitutionnel. Na ɗum wi'i ɓe. Jentite non ɗo, ko woni e wowlude ko moƴƴa. Parce que leyɗe Arabu ɗo fof alaa élection. Hiɓe gollude aduna o fof. Leyɗe Asie ɗo fof alaa élection. Kono ɓe gollude aduna o fof. Le problème wota en ƴettu naamuuji goɗɗo enen, si en gollida yimɓe ɓe, ɓay na en maccuɓe. Ndaaren ko moƴƴani en kon. Toroɗen ballal e hoore ko moƴƴani en kon, ɓe wallito en si ɓe wallito. Kono so tawi ko goɗɗo aru inna en, he, leyɗe buy hannde no ƴetti luutiyankeyaagal, waɗi ɗum sariya ka maɓɓe. Si ɓe ari jang. Ndaare non misal ngal o woni e ƴettude ka. Wo leyɗe ɗen ino waɗi hannde ɗo luutiyankoyaagal ino jaɓi ɗum. Si ɗum addoyaama, wiyaama ko tuma jaɓuɗen ɗum ɗo, ɓe waɗana en goɗɗum, en waɗa, ɓe waɗa, ko en muñño ɗum ɗon. Kono o yeggiti non ɗen leyɗe wonɗe e wolde ɗo fii luutiyankoyaagal. Hino wi'i kañum kadi liberté de la presse, kañum kadi ɓe exigenoo ɗum. Ko ɗum ɓe waɗunoo e hoore Lansana Conté en 2005, 2006, waɗi si ɗi média privé ji udditi. Liberté, Nostalgie e Familia. On tuma Lagine fii yo waaw hembaade ɗum accès e mbuuɗi goono ton, tawno Conté ko maa o jaɓa ɗin radioji uddite. Haɗi o jonna ngal misal ɗo wondema ɗin pays ji ɗon kañum kadi ɗi adduno ɗum ɗon. Ni, ni, ni o Millennium Challenge on, ɓe immini goɗɗo, ko musiɗɗo amen goy. Mo tawa e ɓen imminooɓe ari États-Unis ɗo, fii wallugol ɓe no ɓe wonira éligible, hara ɗo e lanneede hitaande nden ɗo, tawa Lagine waawi hendaade ɗin mbuuɗi ɗon ɗi ɓe gollitira. No tawa non e ɗin ɗon, respect de la démocratie on. Si tawi a respectaali ɗum ɗon, a heɓataa. Fii on ɗum haɗi o jonna on ngal misal ɗon kañum kadi. Kanko Usmaani ɗo, emo jonnude ɗo wondema piiji ɗi tawata si goɗɗo ari imposanii ma ɗi, wota jaɓu ɗi. Fii on ɗon si ari hewtii ɗon on, hiɓe wakkili jaɓugol ɗum ɗon on, kono si ari hewtii ko tawata kamɓe arrangeataa ɓe, kon ɗum ɗon ɓe jaɓata. C'est-à-dire, ɓenni si on tagina, daginan ɗum ka sariyaaji men, en heɓata ballal maɓɓe, kon ɗum wiyete. En yarota ko ngal ballal ɗon, ka naamuuji men. Donc, haray piiji ko no moƴƴi. Si ɓe ari ɓe haalani en, tawi no moƴƴani en, ƴetten ɗi bammen. Ten tawi moƴƴana en, innen ɗum ɗo moƴƴana men. Ko ɗum woni kadi. Annditee non ɗum ɗo fof ko woni e wowde ɗum ɗo, lanndal ngal ko simple. Alaji Maarela ko lanndii mo, hiɗon ƴettunoo ahadi lebbi 24. Ɗum ko décembre ɗo woni e lannude. Ko honto fewndiɗen ɗon, ko ko wonɗo yiide ngi acrobatie wi ɗo fow. Ko mataw o gayna jonnude message on fow, mo tawata on himo nela. Parce que mi anndintina en, itten pause on. Ousmane ko en tant que civil je woni e yewtude. Ko en tant que politicien je woni e yewtude. Ko en tant que ministre je woni e yewtude. Ko en tant que porte-parole je gouvernement woni e yewtude. Ko honɗum waɗi si tawi nde yewtere o entrevue ɗo o waɗi mo e pular? Ko honɗum waɗi si entrevue on ɗo, comme par hasard, ko o wowli kon, conseil des ministres waɗuɗo on jeudi, ado makko taw, conseil interministériel waɗuɗo on, ɓe décidino gibi e alarba on wondema kamɓe gouvernement on ɓe yi ɓe andi 2024 wonata landugol élection ji ɗin. Onon ɗon tanƴini ɗum ɗo ko hasard ni? Bawuri ko wowli kon sur RFI e ko wowli kon e médiaji luttuɗi o interview baɗin fof. On tanƴinaaki ɓee ɗo ko mission ɓe immina. Jooɗee ɗo e ɗaanagol. Jooɗee ɗo e tewtagol wonɓe e wi'ude on hiɓe habbi 2024 haa lanna, hiɓe habbi décembre ɗo. Jentitee ko wowli kon. En añataa ballal ngal. En añataa kadi fewjodirede, fewjodeede. Kono non haray ko en fewjodeteeɓe, wonaa goɗɗo fewjanta en. Leydi Gine ndin, wattanen yila. Gine ɓen ko honɗum faala? Ko e ɓiɓɓe Gine ɓen jooɗo, ɓe yewta, ɓe faamondira, ɓe ɗaɓɓana hoore maɓɓe solution problème ji maɓɓe jogii ɗin. Haray ko ɗum Ginen ɓe faala. Si problème yani, tummondire yewte. Mo kala adda hakkille mum, ɗen ndaaren hakkille ɓurɗe moƴƴude ɗen, ƴetten ɗum non waɗen sariya e mum huuwote. Ko naa e goɗɗo jooɗo, inna sayi min ko miiji kon huuwaaka, huutoraaka. Haray en faamondirta. Si goo mo Ɗum ɗo fow ko honɗum lanndaɗaa? Ko honde tuma transition on lanndata? Jaabii ɗum ɗon. Waɗi ɗum, ko garan polgal e ɓutte heɓorta. Jooni, ministre, ko raɓɓiɗi kon e konngol ngol fii ko yondiri kon élection ji ɗi. Donc, ko premier ministre holli wondema e décembre ɗo meɗen tanƴini waɗugol. E décembre ɗo meɗen tanƴini. Naa de meɗen waɗude. Meɗen tanƴini. Men tanƴini honɗum? Jentite. Sariya mawɗo on, parce que élection waawataa waɗde e leydi si sariya alaa. Sariya mawɗo on ko ɗum innetee constitution. Ko tuma on ɗon o joɗɗina. Nde on ɗon no joɗɗina e tawde ɓe mari liste électorale laaɓuɗo. Ɓay non fii liste électorale ɗon fokkintina ka RAVEC, ko si ɗum ɗon gasi, no ɗum ɗon gasi o, liste électorale, parce que yahataa élection liste électorale alaa. Ko liste électorale heɓike, si Allah on jaɓi, premier ministre no holli, haray constitution on no waawa joɗɗineede en fin d'année. Haray ɗum ɗon. Mi wowlan ɗum ɗo en français facile. Annditee 2024 ɗo, référendum on duwano waɗde, élection législative on waɗa, communal et communautaire waɗa, ɓe ɓe wii ɗo ko délégation spéciale itte hannde kadi, présidentielle on waɗa. Ɗiɗo élection ji fop ko 2024 ɗo ɗi duwano waɗude. Ɗum ɗo non no duwano annonceede fin 2023. Mamadi Doumbouya ko ɗum annonçani en ka discours de Nouvel An. Ko o wi'i, e nder premier trimestre 2024 on, ɓe joƴƴinay délégation spéciale ji ɗin. E nder premier semestre 2024 on, en heɓay élection législative, ɓe waɗay référendum on. Na ɗum o wowluno décembre woni. Hannde ɗoo, nous sommes au mois de juillet. Septième mois. Hiɗen naatude huitième mois. Ko ɓe woni e wiide ɗoo, ko constitution duwanooɗo holleede on nun décembre, tawa o waɗanooma décembre o wani, constitution on. O ronka présentaneede en parce que ko waɗi ko waɗi ka dépôt carburant. Finalement, wi'ee au plus tard mois de mars, o immi o yahoyi Luxembourg, en nanii kanko Dansa ko wowlunoo ɗon kon. Par rapport e on constitution mo ɓe wi'i, wo qui nous ressemble et qui nous rassemble. Ka ɓe wi'i ɗon, pourquoi faire les élections si c'est toujours les mêmes qui gagnent? Ɗum ɗon o yeggitaali ɗum ɗon. Jooni non ɗoo, ko honɗum ɓe woni en e yaltinande ka chapeau maɓɓe, ka baguette magique maɓɓe, chapeau de magicien maɓɓe on? Ko wonde may ɓe tanƴinii constitution on, duwanooɗo yaltineede on décembre roori. Wondema on ɗon no gasa ka ɓe présentana en mo décembre wonɗo yarde ɗo. Ce qui veut dire, ɓe sutanike 2025, kañum kadi no ɓe sutoranno non 2024 en 2023. On nanii moƴƴa ko mi wowli ɗoo kon? 2025 no ardirande en, no 2024 ardiranno non en 2023. C'est-à-dire, habboɗen haa huunde kaari waɗoya, men waɗa kadi huunde kaari. Mais à chaque fois, ko yiltitugol e ɓaawo. Mi anndintina en non, o projet de constitution ko duwanooɗo waɗeede juste après ka ɓe inni ɓe joƴƴini CNT on. CNT on non joƴƴinanooma gibi mois de novembre 2023, 22. Mi yiltito moƴƴa. 2000, non, non, 2021. CNT on joƴƴinanooma 2021, excusez-moi, 2021. Ko décembre 2021, ñande concert Jiyani Alpha on, ko nden ñande ɓe joƴƴini CNT maɓɓe on. 2021. Ce qui veut dire 2022 déjà haray no en hendinoke constitution meɗen on. On constitution mo tawata constitution ji ɗi jogiɗen ɗin fow, ɗin ɗon tun ino waawanoo toiletteede fii yo ɓe jonnu en constitution. Kono tawiri CNT on e hoore ko ɓe wona yoɓeede ɗon kon fow o frais du contribuable. Haa weetaango hannde ɗo fin 2024 ko wona ɗe yewteede han jooni ko projet de constitution. Awo constitution no mawni e? Awo constitution ɗo no metti winndude e? Constitution ƴettuɗo o tan ɗo fow winndegol. Hiɗon anndi o winndino mo déjà, on gaynino mo. Ko sifa ko woni kon Maali. Ko honɗum habbi ɗon yaltingol o constitution? Ɗum ɗo fow ko onon yawaa. Ɗum ɗo fow ko enen yawi hoore meɗen, naa enen yawaa. Ko enen yawi hoore meɗen. Jooni non min mi wowlino haa hunnduko a yaarino senngo. Sifa no oɗa wowliri non. Jentitee ɗo non, lannitoode makko yewtere nden kon ɗum o wi'i kon. Par rapport e ko innaa kon ɗo, ko mois de décembre ɗo, wo premier ministre on wi'i ɗum ɗon. Ɓe yewtu non haa gasi, ɓe waɗi conférence on ton, ɓe neli ɓe ko ɓe arata ɓe yeeto France kon. Wondema France yo jaɓu, ɓe yaha kañum kadi pour deux autres années, hara ɓe timmini hannde kadi 5 ans ji maɓɓe ɗin. Entre temps non kañum kadi ɓe huwa en tukku, ɓe waɗa en non hannde kadi ko gooto waawata jaɓude. E yiiɗo ɓe fewti fulɓe ɓen, ɓe yeetike ɓe, ɓe anndi ɓen ko ɓee ɗo ɓe tanƴini contestay. Ɓe neli mo kanko Usmaani yo yalto o wowla ɗum ɗo. Ɓe immike ɓe yehi Fuuta ɓe lansude. Hannde kadi non ko ko moni on e wolande ɗo. Woɓɓe innay ɗo jooni wondema, non, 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 ta memu ɗi installation ji ɗo, parce que ko ɗum ɗo ɓe woni arde, ko ɗum ɗo ɓe darniranta men. E yii Kerouané ko woni e waɗde kon ka, e yii Beyla ko woni e waɗde ko Rio Tinto ka. On anndi nde yawre ko enen woni ko yawaa kon goy. Bambeto ɗo ɓe waɗi o échangeur ko ɓe waɗi mo ɗon kon fof, kon ko ɓe waɗi ɗon kon fof installation ji goɗɗo memaali waɗaali ɓe hay huunde. Ko mo woni e yewde ɗo kon hiɗon faami moƴƴa. Mi ara non jooni mi lannitora yewtere nden transporteur ɓe ɓen. Mi heɗite ɗo taw non kamɓe kadi ko honɗum woni e waɗude e hoore maɓɓe kamɓe transporteur ɓen. Ko tawata hakkil waawataa jaɓude ɗum ɗon. Jentite ɗo moƴƴa. Ko eɓɓi waɗangol ɓe kamɓe transporteur ɓe ɓen. Ko tawata ko yawre goo kañum kadi non ɓen ɗo wona e waɗeede. Yaafee lan ɗo dey. Yaafee lan ɗo tinna. Mi heɗintina on ɗo transporteur ɓe ɓen ko honɗum o wi'i e hoore maɓɓe kamɓe kadi ko faalaaɓe waɗude. O échéance mo ɓe waɗi ɗo ko janngo min ɓurata développude kono ɗo hollugol on haa on to. Si en jooɗike ɗo en accitii ɓe hoore meɗen ko honɗum ɓe waɗata en. Ok, miɗo faalaa landaade hiɗo mari mojobere femaande Siraga. Non, non, na oɗo. Yaafee, yaafee. Miɗo faalaa arde tuunan ma ka laamu ɗo. Hiɗon ƴettunoo laamu on, heɓini duuɓi. Non, non, na oɗo, na oɗo. Miɗo faalaa arde tuunan ma. Question on sakkitoro on ko ko yowondiri e fii ko feƴƴata Gine, ko fewndi fewndo. Nawro, nawro. Ok, mi artana e kadi communication, mais miɗo faala yaha fewndo ka transport. Voilà. Gine, tuma kala accident ji waɗa ton, hara ko accident ji hulɓiniiɗi, yimɓe 30 maaya, yimɓe 15, yimɓe 10. Yalli argol on ka ministère de transport, on waawi fewtande nden toɓɓere, fii ko waawata fanɗingol accident ji ɗin, sabu famille ji buy no wonde miskin e nder ko yowondirte e accident ji feƴƴayɗi ɗin ka laawi ton. Awa ko piiji buy addata ɗum. D'abord, wonɓe doginde ɓen. Jentite. Est-ce que ko l'assurance heɓike? Si Allah on jaɓi. Jentite ɗo, jentite moƴƴa. Mi faala non o parti ɗo moƴƴa, onon transporteur ɓe wonɓe ɓen ka nder live ɗo. Mi annda ko njelo, on est déjà à 2 heures pile. Yaafo ɗo la mi ɓeyda ɗo 15 minutes rapidement. Ko transporteur ɓe ɓen ɗum ɗo fewti. Ɓe ƴetta ɗum ɗo, ɓe naada ka nder plateforme ji maɓɓe moƴƴa sendite. Journaliste on landike mo fii ɗi accident ji wonɗi e waɗude. Ɓen anndi non accident si no waɗde ko piiji tati. Défaillance technique, erreur humaine, condition climatique. Ko ɗiɗo tati. Jooni non jentiten ɗo kanko diagnostic mo woni e waɗde on ko homɓe o woni e tuumirde no waɗde ellaaji ɗin. Jooni non ɗiɗo tati non ɗum mi wi'i, si innama défaillance technique, ko faute chauffeur jo on e faute état on en terme d'entretien. Si innama condition climatique, ɗum ɗo ko chauffeur yo on doit adaptude conduite makko on en fonction de ça, mais condition climatique on no tawa kañum kadi condition physique laawol ngol leydi ndin e laawol ngol no waɗira non, est-ce que ngol ɗaati, est-ce que ngol ɗumanni. Ɗum ɗo ko responsabilité état on no woniri non, ko responsabilité maɓɓe kañum kadi ka visite technique. E ko ɓeynata kon kañum kadi défaillance ɗuma on no erreur humaine. Ko tawata kon duwa ɗo ndaarude ɗin ɗo fof adopta conduite makko. Jentite non ɓay journaliste o landike mo ɗo ko honɗum waɗata ɗin ellaaji ɗon fof. Ko homɓe e homɓe o siti ɗo ellaaji muɗum ɗin, ko homɓe kadi woni o wowlaali ellaaji muɗum ɗin. Jentite. Ok, mi artana e télécommunication, mais miɗo faala yaha fewndo ka transport. Gine, tuma kala accident ji waɗa ton, hara ko accident ji hulɓiniiɗi, yimɓe 30 maaya, yimɓe 15, yimɓe 10. Yalli argol on ka ministère de transport, on waawi fewtande nden toɓɓere, fii ko waawata fanɗingol accident ji ɗin, sabu famille ji buy no wonde miskin e nder ko yowondirte e accident ji feƴƴayɗi ɗin ka laawi ton. Awa ko piiji buy addata ɗum. D'abord, wonɓe doginde ɓen. Est-ce que ko wawɓe? Ko jogiiɓe kaydiiji haanuɗi jogaade ɗin. Oto on, est-ce que ko oto moƴƴo? Est-ce que oto on no jokki sariya on? Sariya on no toŋi ƴettugol marchandise waɗa e nder oto, ƴetta yimɓe fawa ɗo yaha. Sariya on no toŋi fawindirgol yimɓe ɓuri ko oto on waawata ƴettude kon. Est-ce que ko sariya on woni? Alaa. Ma kaa ko sariya on woni ñiiɓinaaka. Haray ɗiɗo juɓɓuli fof ndigi no waawi ndaarde. Voilà. O lintaali ɗo ɗin ponji wonɗi e taƴude otooje yanora e mum. O lintaali ɗo ɗin virage ji tawɗi ko ɗi courbe duwanooɗi waɗde tout droit. O lintaali ɗo ko tawata ɗate ɗen kon hino boni soferɓe ɓen, ɓe dogay plus que temps mo ɓe permetta on, parce que ɓe woppude gayɗe. O wowlaali ɗo fii insécurité mo tawata on, sabu ko tawata kon si a ŋoŋi nokkeeli goo no woodi ɗi a waata daraade e muɗum, parce que sa darike e muɗum ko bandi arata oloma ma, ko bandi arata wujja ma carburant. Ɗum ɗo fof kanko o wowlaali, responsabilité état alaa e ɗiɗo fof. Ko inni kon no gasa hara sariya on ñinnaaka. Ko ko wonɗo kon fof ko ɗum woni o ƴetti ellaaji ɗin fof o waɗi kañum soferɓe ɓen. Wowlugol fii visite technique, wowlugol fii otooje surcharge, wowlugol fii soferɓe si no waawi. Kamɓe ɓe kalkilaali gendarme ɓen, est-ce que ko ɓe professionnel? Ɓe kalkilaali fii ɗi laawi, est-ce que ɓe jouer rôle ji maɓɓe ɗin? Mais ɗum ɗo fof, na ɗum ɗo woni grave on taw. Jentite non jooni ɗo, eɓɓooje ɗe ɓe ƴetti ɗen e hoore ɓe soferɓe ɗo tawɓe, ko lakkere maɓɓe e sonjaaji maɓɓe e ŋoreeji maɓɓe ɓe woni e yeyde. Jentite. Ko ɗum waɗi fii ka kaydiiji, gouvernement on ƴettino décision wondema kaydiiji waɗeeɗi fii yo goɗɗo dogin oto ɗin, ko enten permis, ɗin ɗon no changé de Lagine fof. Ko ɗum waɗi ɗe balɗe ɗo men holli, ɗo e 30 lewru darton ɗum, haray yo taw fop sanji jogiiɓe wonɓe jogiiɓe oto en fof ko permis ji mum kesi ɗin ɓe jogii. Si naa ɗum, haray si men yiɗi ɓe ka oto on, oto on ko darneteeɗo. E kadi men holli wondema Lagine no toŋi fawindirgol marchandise e yimɓe e nder oto gooto. Hara kadi otooje ɗen place ji mum ɗin no lima, no anndaa ko njalo passager waawɗaa ƴettude. Haray men yettidi e syndicat ɓen. Men yewtidi e maɓɓe, parce que hiɓe tawa e duwaaɓe wallitaade fii ñiiɓingol sariya on. Men holliti kadi police on e gendarmerie on wondema ko kamɓe waɗɗi ñiiɓingol sariya on. Sariyaaji ɗin kan no timmi, hiɗi toŋi. Ɓay no ministre de transport ko waawi, ko ƴettugol sariya on holla. Haray ko woɓɓe goo waɗɗi e ñiiɓingol sariya on. Kono inchallahu, disposition ji no ƴetteede fii lutte, parce que min waawataa jooɗaade min ndaara ñande o ñande masiibooji no waɗa ka laawi, hara goɗɗo immaaki, ƴetti décision waɗira, hara jamaaji ɗin kan no tora wallitagol. Moodi so yehi on tawi taxi wal no gaari, tawi passager ber ko wonta nder ton kon woni nder ton. Hara muññee onon ƴawoɓe ɓen tigi. Parce que no satti ka yiyata mo ko ba, hiɓe ɓiƴondiri. E oto wal ka laamu toŋi, o ɓe ɓiƴondiri. Wo jooni non si police ɓe contrôle ɓen ka burure ɓe woni. Ko honno gaɗata? Ko a jippin ɗon mawɗo, ma jippina suddiiɗo. Acca mo ɗon fii mo waɗi surcharge. Ha. Ɗum ɗoo fow, ko e hoore soferɓe ɓen ɓe woni e ƴettude ɓe waɗa ella on. Ɓe alaa yewtude carburant on ko satti ko. Ɓe alaa yewtude ko tawata barrage no ɗuuɗi ka hewtuɗaa o ko ya ittu, ko susu, ko ya ittu mbuuɗi ɗum non. Ɓe alaa yewtude ɗi cogguuli sattuɗi ɗi ɓe waɗi e hoore kaydiiji ɗin ɗo, tawooji ko ɗi ɗo woni e obligé de. Mi alaa dédouaner dey soferɓe ɓen ko woni e waɗde surcharge ko. Mi alaa dédouaner transport mixte on. Mi alaa dédouaner excès de vitesse ji ɗin. Ko woni nde ɗa yewta ndowru ndun, yewtu kadi kendaare nden. C'est-à-dire, ko ko ɓe woni e sattinande ɓee ɗoo fof, wi'ugol permis ji ko yo changé, wi'ugol carte grise ji ko yo changé, wi'ugol tak ɗum honno, plaque immatriculation ko yo changé. Ɗum ɗoo fof ko e hoore o soferjo ɗoo wona hoɓeede. Carburant mo tawata on ɗon litre kala eɓe mari entre 2000 et 3000, ko ɓe woni e wattude e hoore ɓee soferɓe ɗoo, si ɓe ittiino ɗi mbuuɗi ɗoo, carburant on yoni, soferɓe ɓe waɗataano surchargé ɗee otooje. Ɓe ƴettataano passager ɓe, ɓe dewta e hoore ɗee otooje. Sénégal takko meɗen ɗoo, si innaama sept places, ko sept places. Si ɓe inni neuf places, ko neuf places. Fii honɗum haɗi ɓee soferɓe taxi e soferɓe car waawaali waɗde nombre de places mo kala haɓɓa ceinture? C'est parce que gibi taw ka gaara ko ɗon a taw wonaɗaa e sonjeede. Ittineɗaa ɗon haa leɗɗe hela. Nanngaa kadi ngol laawol ka hewtuɗaa o, ɓe alaa lanndaade si ɗa mari kaydi e sa alaa, ko ya ittu mbuuɗi. Kamɓe non ɗi maɓɓe ɗin na yo ɗuyte goy. Kono jamaa on kañum ko e ɗuytu mbuuɗi ɗin. Onon hiɗon sikka ɗum gasay. A yawa e nokku, a nokkataa e nokku, ɗum gasataa e nokku. Mba kala ka mba humaa ɗon ko ɗon mba ñaamata. Nde yewtere nde wonɗon e waɗde ɗo, ko yawre wonɗon e waɗde ɓe soferɓe ɗo. Ɗo yo lanndo droit ji mon ɗin, waɗee taw devoir ji mooɗon ɗin. Nde ɗon inna ko droit état on, sanctionnugol ɓen ɓe tawata respectaali sariya on, devoir ji mooɗon ɗin, est-ce que on waɗii ɗi? Sénégal, o route wi'eteeɗo route de péage. Si tawi ɗum waɗaama, naa ko parce que ɗate ɗen hino ɗaati, a nanngay ɗe tun, yaa hewtoyaa tinna. Ko honɗum ɗatal ngal waɗinaa péage? Ko parce que waɗɗo compagnie de péage on, o waɗii devoir makko on taw waɗugol ɗatal ngal dole ɗaatungal. Ko ɗum ɗon jonni mo droit argol ƴanta ɓe mbuuɗi yo ɓe yoɓu fii yo ɓe rew ngol laawol ɗon. Taxe unique a waawataa lanndaade soferjo on mo tawata o wuppay woni gayɗe haa o hewtoya. On wowlii ko e ɗo jamaa on ko woni e lanndaade ko ɗate, ndiyan, kuuran, laptaaneeji e lekkolji. Ɗin kon ko lanndaa ɗon, hiɗo waɗi ɗum. Hiɗo yaade ɗo Labe moƴƴinoygol ngol laawol, Labe, Maali, Labe, Leeluma. Iwgol Maamun hewtoya Labe ka wonɗon e wiide ɗon hiɗo yaade moƴƴinoygol. Hakkunde Maamun Dalaba, ko leereeji jelu soferjo waɗata hakkunde ɗon? Ɗon anndi ko resorji jelu soferɓe woni e helde hakkundeere nden ɗon? Ɗon anndi ko pineeji jelu ɓe woni e fettinde hakkunde ɗon? Kay ɗon anndi ko baasiji otooji jelu wona taƴude hakkundeere nden ɗon, kartonji tippine, locataire hewtoya tawa ko yo yoɓino e ɗum ɗon. Chauffeur e apprenti muɗum hewta tawa ko yo yoɓino e ɗum ɗon. Karton ngotun tawa gonde ko 100 000, 150 000, 500 000. Chauffeur jo hannde yahay ɗo voyage arta tawa ko yo ñawlo kawtal makko kon ɗum o ñaatirta ka nder suudu makko. Onon ɗum ɗo fof yiɗon accee ta mi wowlude goɗɗi goono ton, parce que mi faalaaka wowlugol kaandi to. Se on hewtii ɗo, on memi domaine mo mi yiɗaa yo memugoy. Ɓe chauffeur ɓe so memi ɓe, on memi langoy. So memi ɓe chauffeur ɓe, on memi lan, parce que o fustaaki yaagal mooɗon. Kono habbo tawa mi gayna ɗo, parce que ko janngo mi arata ɗo mukka yiite e mooɗon ko heddinoo kon non. Jentitee ɗo ko woni e wowlude kon ɗo e hoore ɓe chauffeur ɓe. Yo non angal muñ, angal yurmeende ko ɓe wondi e muɗum kon. So ndaaree ɗo ko ɓe hendi paykun chauffeur un ka o jooɗi o, gendarme jo no wi'a ñengedi, fewta goɗɗo wi'a mo ñengedi. Duwaaɗo respectude tenue muɗum on, duwaaɗo protégude ɓen chauffeur ɓe. Ɓe tawata coupeur de route ara yana e ɓe, kono na ɗum ɓe woni ko njulayaagal. Ɓe daro, ndaare o vidéo, ɓay mi ndaari o vidéo, mi faano lancude téléphone an o. Jentitee ɗo ko ɓe woni e wowlude kon e hoore chauffeur ɓe. Jamaaji ɗin no waaja wattango yila. Syndicat ji ɗin kadi, yo watta yila, ta ɓe jaɓu oto iwa ka gaar. Haray mo diwi, kono non hiɓe waawi yaltude ɗon, haray ɓe ɗumanni, ɓe ƴettoya ka laawol, ɓe baka horɗo. Haray ko yimɓe buy duwa artirde haqqil, wattana yila ta jawdi ndin tun wonu, ko yimminta en ɗo, hara ko fii jawdi tun wonɗen ndaarde, hejjiti ko wonkiiji wonɗen rondaade na ɓen. Donc haray sariyaaji ɗin no timmi, disposition ji ɗin kadi no ƴetteede, brigade on no moƴƴineede, hara ɓen ɗon ko waɗɗiiɓe, ko ndaarugol no sariyaaji ɗin feewira ka nder circulation ji. Hiɓe wowlude ɗo fii visite technique. Enen on yiɗi laawi wonaaɗi lanndeede ɗo hannde ɗo visite technique. Mi anndaa si on yiɗi laawi ɗi ɓe woni e wiide ɗo hannde visite technique. Visite technique no innde mun nde wi'iri non, ko on visite tawoowo no waɗi otowal ngal, frenji maggal no moƴƴi, jiiteeli maggal hino moƴƴi, henndu muuɗum hino haaniri. An nemmo ngal alaa ka njandi daɓɓitiindi tawata si oto on hino yaade sabu ndin njandi daɓɓitiindi ɗon maa ɓaƴƴundi, otowal ngal perday contrôle maggal. Jooni non, si a waawii waɗde otowal maaɗa ngal an bonneta fii yo ngal nanngu laawol ngol, parce que eɗen anndi fow otowal si ngal arii fayda mbuuɗi ɗi waɗata ɗin fii entretien maggal, fayda ko feccere, feccere ko ngal soodiraa kon kanngal. Woɓɓe adday oto, tawa ko ɓe ɓuri maaporde ko entretien maggal on fii yo ngal heɓu ko lanndii kon fow, yo ngal wonu ka hoore laawol. Mo ronkaali waɗude ɗii ɗoo fow, ronkay entretude oto muuɗum e ampoule ngootun fede gabari hakkunde mooɗon. Sooduɗo otowal plus de 200 millions de francs guinéens. Entretenir ngal otowal ɗon kañum kadi plus de 50 millions de francs guinéens. Tawa otowal ngal no darori entre 250 millions à 300 millions de francs guinéens. Ngal otowal no jogii marchandise wonɗo e maggal à peu près mo tawo kadi ko on valeur ɗon. O ronkay heɓude coggu feede gabari on kun tawata ko koyɗo wonɗon kupirande ɓe wonde ɗum a resi e laawol hakkunde mon e Allah. Ko woni a moƴƴinay otowal maaɗa ngal tawa giiteeli maaɗa fow hino huɓɓude, resolji maaɗa fow hino timmi, nanga ngoo laawol no wuppirɗaa ɗii rarranji. Ko ɗon ampoule maa ko wona ɗaanaade, parce que on alaa contrôle de kadi marchandise ji wonɗi e naatude ni. On marchandise ampoule chinois no heewi tew e nder saare nden. Chaleur tun naange ngen ko tappata kon kun feede gabari on, ɗum ɗo tun yoni ko sunna kun, kun ɗaano. Jooni non hiɗon lanndii ɓe taw on waaway ɓe contrôle de ka laawol an huunde manka e maɓɓe. Kono laawi mooɗon ka ɗe otooje woni e dogude ɗo, ɗi laawi ɗo, hiɗon moƴƴini ɗi. Accee nani. Ministre Général Bachir e ministre Aboubacar Sidiki Camara de la Défense. Min jooɗodike, min yewti, meɗen waɗde programme. Si Allah on jaɓi, si min yiltike Conakry ɗe balɗe ɗo, ko ko wona waɗeede, meɗen mari bureau inneteeɗo Aguizer ka ministère de transport, ko duwa kadi tawtude ɓe, fii yo min hawtu, min ñiiɓina sariyaaji ɗin ka circulation, ɗuyta masiibooji ɗin, contrôle technique kadi no duwa waɗeede, assurance no duwa waɗeede e otooje ɗen. Donc, piiji buy hannde, si a ndaari a tawi Contrôle technique e assurance. Yewten kadi fii assurance. Non, direct on o juutay ɗo. Ɗum ɗo jooni janngo. Janngo mi torike on, onon transporteur ɓen fof aree ɗo. Janngo on va faire la soirée du CNRD si Allah jaɓi. Miɗo haaɗude ɗo hannde live on ɗo parce que déjà en heɓi 2 heures 11 minutes. Anndi to non en waɗiino 1 heure. Mi waɗi 3 heures de temps e ko fawi miɗo jooɗi miɗo yewtude en ɗo. Yeetee lan on émission débat télé mo marɗen, ma débat radio mo marɗen hannde ɗo, ka journaliste ɓe arata jooɗo, na dey gooto. Journaliste ɓe ɗiɗo, tato, nayo, haa njowo, invité comme animateur. Mo annduɗon hannde ɗo ɓuroowo 2 heures 30 minutes. Dans le monde, on débat, mo annduɗon émission, mo jooɗotoɗon ndaaron ɗo, mo tawata hara ko journaliste jo gooto eno jooɗaade wowla leereeji tati. O yiilan miɗo ɓanna ɗo ndiyam miɗo yara. O yiilan himiɗo ƴanna ɗo kaydiiri, min na bo miɗo janngude ndi kaydiiri ɗo, ko ɗum ɗo windi, si iwi ɗum ɗo, ɗum ɗo eno yaade. Onon ɗon sikka ɗum ɗo fof mi waaway wowlude ɗum ɗo, mi ronka faljude. Mi waaway wowlude ɗum ɗo fof mi ronka ronkude, mi waaway wowlude ɗum ɗo fof mi ronka ɗojjude, mi waaway wowlude ɗum ɗo fof mi ronka min ɗumannaade. Ɗum ɗo fof ko mi woni e waɗirde ko fii meɗen, naa fii mooɗon, ko fii men en fof. Foti non, si ɗum ɗo fof waɗaama, parce que min kadi naa feƴƴere hunduko tun, naa anndugol ɓura fof wonmi addude joƴƴinan mi wowla ɗii ɗo fof. Ko fii yo battin, ko fii yo nafu en enen ɓee tawɓe ɓen ɗo on jooɗike ɗo on leeyi ŋorre mooɗon. Miɗo weltani on moƴƴa, ko tawata woɓɓe e mooɗon ko 2 heures du matin. Saa miɗo annditani on, ko ɗum ɗo fof kadi ko encourageatanmi. Kono miijitee fewndo ɗo nii ko fewndo vacances en Occident. Mo kala ko fewndo ɗo immoto yaa vacances ji muuɗum. Min miɗo, mi ari miɗo jooɗii ɗo fii en cippir ɗii dawaaɗi raɗoɗen ɗii ɗi yaha. Fewndo ka tawata ɓe lahii, fewndo ka tawata ɓe ronkii ɗo nii. Fewndo ka tawata ɗo ɓe ɗaɓɓirde ballal hen fof, fewndo ka tawata ɗo nii hiɓe profitude kamɓe ɗo nii, kamɓe e ɓeynguureeje maɓɓe yii ka Bogolla haba waɗi ɗo ko. Enen non fewndo hannde ɗo nii hiɗen ɓiɗi ɓiɓɓe meɗen, hiɗen jiɓi ko honno waɗirta ɗi vacances ji. Lekkol wonɗo e uddude ɗon, hiɗen jiɓi ko honno windirten ɓe e lekkol. Ko honno yoɓiranten ɓe ɗin frais de scolarité ji. Yimɓe no ñawli hannde ɗo otooje, fof no sonji, ndiyan alaa, courant alaa, fus alaa e ndi leydi. En waaway jooɗaade ɗo yimɓe 10 tun sonja en ɗo. En waaway jooɗaade ɗo yimɓe 50 ka ɓe ɗuuɗi wo. Ɓe waawa enen ɗo 15 millions de Guinéens. Ɓe waawa en huɓindaade waɗa en ko ɓe faalaa. Fellitee ɗee pinkaaje maɓɓe ɗo, ɗe dolnaali haa ka ɗe ɓuri Keniyanɓe ɓen. Fellitee doole maɓɓe ɗen ɗo ɓuraano Égyptienɓe ɓen. Fellitee doole maɓɓe ɗen ɓuraano Tunisienɓe ɓen. Ɓuraano Algérienɓe ɓen. Ɓuraali kala ka annduɗo révolution waɗi dans le monde. Population on si décidi ɓe fokkiti ɓe daroyke wo ka présidence. Janngo ɗoo no mi expliquana en ɓe chauffeur ɓe transporteur ɓen ɗoo ko honɗum waɗanten ɓe ballal. Parce que ko chauffeur ɓe ɓen ngo yiyaa ɗoo, kono ko ɓe inni kala doginoowo otowal. Ça veut dire que an o personnel wal maaɗa ɗoo, sa sanzaali carte grise ma, sa sanzaali permis maaɗa on, sa sanzaali plaque maaɗa on, ɗin mbuuɗi ɗi tawata ko ɗi ɓe woni e ƴettude ɓe gollitira ko mbuuɗi tawi lanniriiɓe kon, ko ɗum waɗi si ɓe imposi ɗum ɗoo, hannde kadi yehi haa tawi alaa ko ɓe waawi. Ko ɗoo non enen kadi hannde kadi ɓiƴƴeten ɓe. Mi tori kala wonu ballo meɗen hawrindina en sawaaba, en jonindiri rendez-vous demain si Allah jaɓi à partir de 20h30 exclusivement. En yewtay fii ko honɗum woni démarche ji ko lobby américain ɓe ɓen ɗoo yeeti lan ko mi yeeto on ɗoo ka fewndaa ɗon. Ko honɗum woni ka population guinéen on doit adoptude par rapport e CNRD on. Ko honɗum kañum kadi France, parce que haray mi humpitike on tuma ko honɗum woni haray Emmanuel Macron, ko honɗum yewtinoo mo kanko Bah Oury. Ko honɗum kañum kadi enen diaspora on haanoɗen waɗugol fii Foniké Menguè en, ka ɓe woni ka ɓe ɓiƴaa ɗon, o yii ɓe yaltii ɗoo, ɓe wowlii ɗoo ko tawata janngo mi heɗintinoya on, ka ɓe yeddi kon fii maɓɓe, sakkitoro e yewtere nden, ko Ammara wii ko wondema poursuite ji wonɗi ɗin e hoore Alhaji Sellu, ɗi arrêtetaake, parce que on anndii ɗon onon tigi négociation ji ɗi Alhaji Alseyni en wonno wiide no waɗude, e kala wiiɓe ɓen no wallitaade Alhaji Sellu, wondema ɗin ɗon ɗi échoui, ko ɗum le kadi mi wowlanno. Janngo non o yiyay ɗoo ko honɗum waɗi si ɓe waɗi on conférence de presse, ko honɗum woni pression mo tawata département américain on tigi tigi waɗi e hoore maɓɓe fii yo annde ko honto Foniké Menguè en woni. France ɗon tigi organisation, société civile ji ko woni e waɗude kon fewndo fii waɗugol pression hoore maɓɓe. Kono eɓe wi'i enen Guinéen ɓe ɓen wonɓe ɓen la Guinée, tant que eɗen deƴƴi, en waɗaali hay huunde, diaspora on kañum kadi yaltaali waɗi manifestation, ɓe wallitotaake en hino deƴƴi. Ils considèrent que y a rien à faire circuler, y a rien à voir. Tori kala woni ballo meɗen hawrinde en sababu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.